Адзін, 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 два, тры. О! Ёсць! Мяне чуваць? Оу! Давайце прывітанне! Прывітанне, басы! Як заўсёды, нас яшчэ не так шмат. Ну нічога, я думаю, што да вечара яшчэ даедуць людзі, прыйдуць. Тыя, хто яшчэ знаходзіцца на тэрыторыі Басмежжа, пачуе нас і таксама сюды падцягнецца. Доўга я размаўляць не буду, я толькі скажу, што гэта ўжо 29-ы фестываль «Басовішча». І традыцыйна мы распачынаем яго з конкурсу маладых выканаўцаў. Зараз на гэтай сцэне для вас свой сет заграе гурт «Нюрнберг». Крыху інфармацыі пра гэты гурт. Склад гурта — гэта Савуцін Алег, гітара, і Януш Пятрэнка, бас, гітара, вакал. Гурт паходзіць з гораду Менск, Беларусь. Што ёсць на рахунку гэтага гурта? Пачатак існавання, як яны мне зараз акрэслілі, гэта жнівень 2016 года, гэта 2 года існавання. За гэтыя 2 года у гурта ёсць свой сінгл «Жорстка», які выйшаў, рэліз адбыўся гэтага сінгла 15 чэрвеня гэтага года. Таксама у студзені гэтага года быў выдадзены EP у нікуды на дадзены момант. Адзін, адзін, адзін. Чуваць мяне хоць? Так, нешта мне тут проста збоку нейкія гукі даносяцца да мяне. А зараз ідзе падрыхтоўка да выпуску паўнафарматнага альбома. Зараз гэты альбом знаходзіцца на стадыі майстэрынгу. Так, хлопцы падключаюцца, не так шмат іх, апаратуру ім патрэбна. Ну што, хлопцы, што вы мне скажаце? Вы гатовы? Так? Ну давайце, пакуль што не шматлікія гледачы, падтрымаем гурт «Нюрнберг»! Мы распачынаем 29-й фестываль «Басовішча»! Прывітанне, бас... Мы гурт «Нюрнберг», горад Мінск. Не марнуй, забівай свой час, які гэта хутка назаўсёды заб'е нас. Dobry dzień, dobry wieczór. Хочеться сказаць прывітанне Басовішча, так як гэта зрабіў вядучы сёлетняга фестывалю, бо ён ужо пачаўся. Так, сапраўды ўжо пачаўся фестываль музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Мы, па-першае, кажам прывітанне ў эфіры, таксама на нашым сайце rac.com нават можам памахаць, нешта там расказаць, перадаць прывітанне, запрасіць усіх на фестываль. Але направду толькі пачынаем нашу жывую трансляцыю, многа гаварыць не будзем, паколькі ўжо конкурсная частка пачалася. «Нюрнберг», малады гурт, ужо спявае на сцэне, таму не будзем адбіраць у іх гэту мінуту славы. Все роўна ўжо Дякую, а зараз зайграем наш сінгл, які выйшаў месяц таму. Дзверы зачынены. У галаве пытанні. Навошта трымаць немагчымае? Гэта ўсё вельмі жорстка. Гэта ўсё вельмі жорстка. Няхай усё гарыць. Мы паміраем ноччу. Не кранай мяне. Не чакай, гэта боль. Гэта ўсё вельмі жорстка. Гэта ўсё вельмі жорстка. Гэта ўсё вельмі жорстка. Гэта ўсё вельмі жорстка. Звычайная ноч стала з кепкамі. Нас засляпіла ўжо назаўжды. Мы заблукалі, паверылі вам, пакінулі мроі, і вось мы адны. Забяры мяне адсюль, забяры. Я хачу з табою збегчы нікуды. Забяры мяне адсюль, забяры. Я хачу з табою збегчы нікуды. Жаўнеры кахання у марах жывуць. Іх асляпіла ўжо назаўжды. Кроплі надзеі. Мора пакуты. З гэтым агнём разам і мы. Забяры мяне, забяры. Я хачу з табою збегчы, я хачу з табою збегчы ў нікуды. Дзякую. Піўнае лета, позіркі ўніз. Страх дакрануцца, палкасць і боль. Не хвалюйся, не адшукаюць нас тут. Мы адны, мы не пыталі дазволу. Кветкі расталі, гэта параза. Іх ніяк немагчыма крануць. Кім мы былі, гэта ў мінулым. Страх прымушае нас патануць. Дзякую. Раскажы ўсё, што ведаеш. Я хачу пачуць цябе. Вечарам я паслухаю голас твой у галаве. Раскажы ўсё, што ведаеш. Я хачу пачуць цябе вечарам. Я паслухаю голас твой у галаве. Расплываецца па венам, як кроў. Расплываецца па венам, як кроў. Расплываецца па венам, як кроў. Мая Воу! Дзякую. No wyłączony teraz. Tutaj widzi. Znaczy tutaj nie widzi, tylko kamery nie ma. Weź wypnij zasilacz i wepnij jeszcze raz, no. To, no. Далей працягваецца жывая трансляцыя. Гэта Беларускае радыё «Рацыя». Мы шчыра вас вітаем з барыка. Што такое барык? Радык, раскажы мне, калі ласка. Рацыя тэлебачання яшчэ можна сказаць. У гэтым выпадку. Сёння, канешне, сайт рацыя.ком. Заходзім на наш сайт, шукаем там спасылку на нашу трансляцыю і глядзім на нас. Мы вам памашам, перададзім прывітанне. Ну і, канешне, чарговы раз запросім у барык. Вось я цябе пытаюся, Радык, ты як мясцовы чалавек, раскажы мне, што такое барык? Барык — гэта лес, гэта сосны, гэта вельмі такая добрая мясціна тут на Гэта месца, Падляшшы. якое ведае, я думаю, кожны аматар музыкі ці молоды чалавек на Беласточчыне і не толькі. А тыя, якія былі на Басовішча, дакладна ведаюць, што такое барык. Цудоўны сасновы лес, у які, калі прыязджаеш, адразу хочацца тут быць. У мяне неаднойчы здаралася так, што думаў ужо, што можа на басейне паеду. Але калі заязджаў толькі на машыне ў барык, выходзіў, адчуваў гэты пах, адчуваў адразу і гэтую атмасферу, пра якую гаварыла Ганна Пекарская і пра якую гавораць усе ўдзельнікі фестывалю Басовішча. Утульная, сяброўская, гэта таксама пэўнага сэнсу такі форум абмены думак. Гэта не толькі музыка. І між іншым мы таксама слухалі наша радыё, там нам увесь час распавядалі пра тое, што могуць быць дажджы, пакуль што тут у барыку дажджу няма. А тут у барыку далей працягваецца жывая трансляцыя фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Гэта конкурсная частка. Нюрнберг, такі праект ужо самы першы, яны распачалі конкурсную частку. Увогуле варта, напэўна, расказаць пра тое, што яны, ну, скажем так, выпадкова сюды трапілі, паколькі на адборышчы ў Менску адабралі, што Колер прыедзе абавязкова на гэты фестываль, але Колер — гэта гурт з Адэсы, яны па сямейных там прычынах не змаглі прыехаць. Ну тады арганізатары, канешне, каго запрасіць? Наступнага, хто найлепей паказаўся падчас гэтага адборышча ў Менску. І я маю такую прапанову, што яшчэ больш крыху пра гэты гурт скажам, але пакуль што, калі яны яшчэ на сцэне знаходзяцца, можа, паслухаем, ці правільна гледачы на адборышчы выбралі гэты гурт. Паслухаем, Мое слабое тело. Безсэнсоўныя словы, бессэнсоўныя мы, бессэнсоўны твой погляд, бессэнсоўныя дні. Дякую, Басовище. Ми город Нюрнберг, город Мінськ. Гурт Нюрнберг! Город Менск, давайте падтрымаем, калі ласка! Гэта першы гурт нашай конкурснай часткі 29-го фестываля Басовішча. Ну што ж, мы працягваем зараз на гэтую сцэну выйдзе наступны гурт, гурт под назвай Морквоцвет. Гэта гітарны дуэт, які складаецца з гітарыстаў Яўгена Белановича і Павла Рыжкова. Але самае цікавае, толькі зараз я даведаўся, вось калі прыехаў ужо на Басовішча, што сёння яны, можна так сказаць, даўкамплектаваліся, ці як гэта можна сказаць, выступяць паўнафарматным такім гуртом, можна так сказаць. Да іх далучыўся на сённяшні дзень Алексей Гребенщиков, барабаны, і Ганна Беланович, бас. Гурт Морква Цвет, Менск, Беларусь. У дыскаграфіі гурта альбом «Брешь», запісаны ў перыяд сакавік верасень 2017 на студыі «Паветра» ў горадзе Брэст, а таксама сінгл «Паведамляйце», рэліз якога адбыўся 30 чэрвеня 2017 года. Мы можам ісці ў адным напрамку, мы можам сядзець побач і думаць пра адно і тое ж. Але ж усё роўна мы паасобку. Паведамляйце пра тое, што вас турбуе. Менавіта гэтыя словы напісаныя да сінгла самімі музыкамі. Морквацвет гэта гурт, які мае неверагодны напор драйва ды энергетыку, што дасягаецца ўсяго толькі пры дапамозе дзвюх гітар, але сёння яны данясуць гэта да вас з дапамогай яшчэ бубнаў і бас-гітары. Раз, два. Гэты гурт звярнуў на сябе ўвагу ў 2016 годзе, калі быў адзначаны на фестывалі «Бардаўская восень». І ведучы гаворыць пра бардаўскую восень і выступленне гурта Морква Цвет. Я, дарэчы, быў тады на гэтым фестывалі і іх Я бачыў. таксама быў на Гэта гэтым сапраўдны фестывалі, драйв. бо таксама беларуская радыё заўсёды вядзе пастаянныя трансляцыі. І ты быў на гэтым фестывалі як Так, ведучы. я акурат вельмі хацеў зараз, ведаеш, пачаць з таго, што мы добра ведаем. Я вось трошачкі сказаў пра гурт Колер з Адэсы, які не прыехаў. Так, яны ж таксама, дарэчы, на фестывалі «Бардаўская восень» мы там з імі пазнаёміліся, і больш таго, яны атрымалі ўзнагароду беларускага радыёрацыя, і вось, на жаль, вось не змаглі прыехаць, а яны патрапілі на адборыш такім чынам, што іх выбралі проста гледачы. Беларускія гледачы хацелі гурт Колер пабачыць на фестывалі Басовішча, яны прыехаць не змаглі. Але зараз пра Морква Цвет, бо звязана ўсё. Бардаўская восень, Басовішча, калі ласка, давай. Але я Раскажы, яшчэ- чым ты памятаеш іх з бардаўскай Чым восені? памятаю з бардаўскай восені, што гэта вельмі адкрытыя такія шчырыя людзі, што сапраўдная энергетыка была непадобная на бардаўскую музыку. Мабыць, я так думаю, што яны лепш нават сябе будуць адчуваць на гэтай сцэне тут на Басовішча, дзе можна больш паказаць драйву, пра які казаў ужо гэты ведучы. Так, пра калі ж гэтую яны таксама, энергетыку. ведаеш, граматныя музыкі на бардаўскую восень яны падрыхтавалі такую акустычную версію. А зараз мы пачакаем, яны выступяць на сцэне Басовішча 2018 і, можа, акурат нам вось пакажуць, нам дадуць той драйв, пра які мы ўвесь час гаворам падчас Басовішча і чакаем яго абавязкова. Не толькі мы чакаем, але і гледачы, якія ўжо сабраліся. I дарэчы, да. Бачылі іх ужо. On tam na publicy siedzi nie tylko jury sioletniego festiwalu muzyki młodej Białorusi Basowища, jakoje wyraszaje kanczatkowe, choć twórczość tych hurtów wiedeje, bo z początku гэта odbywaецца tak, што гурты адпраўляюць заяўкі да арганізатараў, яны слухаюцца Сёлета адмысловай на камісіяй, адборышча было нават пасля 30 адборышча заявак. Так, пасля ёсць адборышча, і тут прыязджаюць толькі гэтыя вывучаныя, гэтыя самыя лепшыя. Так што гэтыя канцэрты не мусяць адрознівацца па якасці ад гэтых канцэртаў так званых зорак, бо гэта ўжо сапраўды самыя таленавітыя адабраныя гурты. І зараз усё гэта мы пабачым, таксама, між іншым, пачуем. Далучайцеся, калі ласка, да Радыё Рацыя. Будзем з вамі далей разам. Небо міняє колір, небо нам шле сигнали. Ми їх не розумієм, ми їх не усприймаєм. Альбо сприйнять не хочем, альбо зрозуміть не можем. Боже, даруй нам гэта і уратуй. Синий, блакитний, білий, білий, червоний, чорний. Ми углядаємося у небо, небо міняє колір, небо міняє колір, небо міняє колір, небо міняє колір. Крюк по батареї ніхто йде. Два, три, чотири, вийшли не усі. Два, три, зосталися внутрі. Значить, буде нас п'ять. Руки скрутить, ноги будут дрожать, тело будет сидеть и дыхать то, что я не забыть, что. Ужо не ты, не я, не я. Голас мой ужо не мой. Голас мой пяе одной воду, воду, воду. Раз голас батарэі, я к вам прыйшоў. Два голас батарэі лезе за 100. Тры затыкае вушы болю куфры. Чатыры вершнікі б'юць, ды я ўнутры. Голас мой ужо не мой. Голас мой пяе одной водой. Зараніцы кожны ныраю з разбегу, брудную воду лішу з галавой. Каб мне хутчэй мазгі затапіла, не адчуваць урэшце ўнутранай мовы. Шумнай бурлівай, нястрыманай сілай змыла мяне, захапіла сабой. Каб галаве маёй не абудзілася разнабаковасць і разнабаковасць. Паведамляйце пра рэчы, якія найчасцей турбуюць вас. Паведамляйце пра рэчы, якія найчасцей. Найчасцей турбуюць вас. Паведамляйце пра рэчы, што ў салоне без нагляду раскладаюцца ў кішэнях ды збіраюць газ. Змяняюць нас. А мы добра апранутыя, мы ўсе барадатыя, мы едзем в аўтобусе новым ды клёвым. Рукі ў кішэнях, галовы ківаюць, раты параскрывалі, а ніхто не размаўляе. Аўтобус без даху, мы ў кабрыялеце, не ў неба глядзім, у падлогу на смецце. Адчыні дзверы, то нагода істотная, але марым пра тое, каб выйсці праз вокна. Паведамляйце пра рэчы, якія найчасцей турбуюць вас. Паведамляйце пра рэчы, якія найчасцей турбуюць вас. Паведамляйце пра рэчы, што ў салоне без нагляду раскладаюцца ў кішэнях ды збіраюць газ. Змяняюць нас. Нага зламаная ў стуле, ношу выбухі ў Стамбуле, падаткі новыя, пасеў плантацыі, ГМА, цыбулі, геніталій, даўжыня, побач нашай страны, вайна, памер пакою, кватэры, колькасць метраў ды цана. Маралізатарства, зіві, абмен даляраў на рублі, усё, што зроблена ў Кітаі, адпачынак на Балі, глобалізацыя, аборты, імпатэнцыя ў кантакце, усё, што вас хвалюе, на ўвесь свет паведамляйце. Паведамляйце пра рэчы, якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць, паведамляйце пра рэчы, якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць, паведамляйце пра рэчы, якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць, паведамляйце пра рэчы, якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць. Якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць, паведамляйце пра рэчы, якія змяняюць, паведамляйце пра рэчы, якія турбуюць, паведамляйце пра рэчы, якія паведамляйце пра рэчы, якія паведамляйце пра рэчы, якія. Дзякую. Генерал свар'яцелы выдаў распараджэнне правесці унікальныя ў гісторыі вучэнні. 8278. Мы дам шмат асноўныя. Вось вам праверыць здольнасць да супраціўлення, магчымасць краіны да аднаўлення. Напрыканцы, колькі выйдуць жывымі, як на вайне страляць баявымі. Першы этап. Десантная група заколіць прахожых і вывезе трупы. Далей майстэрства пакажуць салдаты, рэаніматары з медсанбату. Далей войску на два падзяліцца, стаць на пазіцыі, між сабой рубіцца. Пры падтрымцы каналізацыйнага флоту адмірала Валеры пусціць кавалерыю на артылерыю. Пусціць кавалерыю на артылерыю. Пусціць кавалерыю на артылерыю. Далей дзейнічаць згодна з планам надзвычайных ваенных трэніровак, падысці да другога этапу плаўна з прымяненнем ядзерных боегаловак. Усіх запар накрыць у адзін момант, юнца, што піша ў твітары команд, хірурга з хворым падчас аперацыі, вар'ятаў з нотамі варыяцый, жабу момант рэінкарнацыі, яшчара цягам рэгенерацыі, Халка у працэсе мутацыі іншых арганізмаў арганізацыі, папулярных у працэсе павелічэння папуляцыі, выканаўцаў канаплянаў на канаплянтацыях. І нарэшце можна укласці клінок у ножны. Свой абавязак выканае кожны. Свар'яцелы генерал. Свар'яцелы генерал. Гурт «Морква Цвет»! Менск, Беларусь! Воу-воу-воу! А мы спадзяваліся, толькі дзве гітары будуць. Не-не-не! Добра, хлопцы і шаноўная і прыгожая дзяўчынка. «Морква Цвет», Менск, І далей Беларусь! працягваецца жывая трансляцыя фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Гэта конкурсная частка. Ну, калі фестываль, то абавязкова конкурсы. Гэта такі традыцыйны конкурс маладых гуртоў. Чатыры гурты з Беларусі прыехалі. А я гэты момант скарыстаю, каб крыху зрабіць про нашую трансляцыю. Ага, ясна. Зараз у нас яшчэ святло паявіцца, вы нас будзеце лепей трошачку Вось, бачыць. А думаю, што ўсе паглядзець- са мной згодны, што зараз лепш. Напэўна, лепш, але, ведаеш, і акурат так, сапраўды, зараз будзем размаўляць на такую тэму, калі вось на нас трэба будзе паглядзець, на нас, такіх прыгожых у барыку, якія перадаюць вам шчырае прывітанне. Окей, зараз далей працягваем гаварыць пра конкурс маладых гуртоў. Нюнберг ужо выступіў, Морква Цвет ужо таксама выступілі. Наперадзе зараз рыхтуецца гурт Эрык і я і Снуп Сноў. Чатыры гурты, якіх мы пабачым у конкурснай частцы, і абавязкова, ну, журы потым вырашыць, хто з іх лепшы і хто пераможа на сёлетнім Басовішча. Пра моду мы ўжо пачалі гаварыць, то давайте. Добра, вы нас зараз бачыце, а мы А хто бачыў нас ад пачатку, то ведае, што штосьці тут змянілася. А Не я, на фоне, ведаеце, а на тут нас. жартаваў паміж сабой, бо я ўсё жыццё мару працаваць на радыё, цікавіўся, як гэта ўсё адбываецца. Вось калі глядзеў савецкія канцэрты, то там звычайна такія афіцыозныя вядучыя мянялі свае строі. Мы таксама, канешне, мы далёка не савецкае тэлебачанне, не савецкае радыё, але таксама вырашылі памяняць свае строі, і зараз вось мы ў нацыянальным стылі. Прытым так склалася, што і я, і Улад мае гэтую майку з мінулага году, у той жа сам год купілі і ў той жа краме. Вось так. А акурат распавесці мы вам хацелі пра тое, што Басовішча гэта, акрамя таго, што ёсць сцэна, дзе выступаюць музыкі, ёсць намётавае мястэчка, дзе людзі жывуць і ствараюць свой нейкі быт. А ёсць яшчэ зона Басмежжа. Між іншым, там можна купіць самыя розныя цікавыя рэчы. Напэўна, каб гэта троху не было рэкламай, то мы не будзем падрабязна пра іх расказваць, але вось акурат тое, што на нас апранута, вось гэта вось маечка такая прыкольная, ільняная такая, з вышыўкай народнай І з хлопка традыцыйнай. таксама. Яны менавіта купленыя на Басовішча. А, дарэчы, Ёсць там пару крамаў, але, дарэчы, гэтае месца, пра якое ты гаворыш, гэта не толькі месца, дзе можна купіць розную цікавую прадукцыю ў нацыянальным стылі, у народным стылі, але таксама можна там пасядзець, паразмаўляць. Ведаю, што будзе там таксама і канцэрт, падрабязнасці можа крыху пазней. Абавязкова вам распавядзем, там з'есці таксама яшчэ можна. Ну, альбо прынесці, напрыклад, нешта сваё таксама з'есці. Дарэчы, здаецца, бас-кухні не будзе сёлета, ці будзе? Вось Ніхто не бачыце, паведамляў, а мне якраз захацелася есці. Вось бачыце, вось ёсць яшчэ нам над чым працаваць. Мусім яшчэ троху знайсці інфармацыі, каб з вамі падзяліцца, але адназначна адное, што Басовішча працягваецца, і мы вас запрашаем. Вяртаючыся яшчэ да моды, бо мы тут Вот. так размаўлялі з Ганнай Пекарскай пра тое, што ў мінулым на Басовішча адмысловая вопратка такая, у якой прынцыпова амаль кожны удзельнік прыязджаў, гэта былі берцы, гэта былі чорныя джинсы, гэта былі кашулі з назовамі гуртоў. Панк-рок стыль тут быў такі, можна сказаць, самы лепшы, самы першы, самы важны і самы такі найбольш распаўсюджаны. А зараз як гэта выглядае? А зараз як гэта выглядае, вось звярнулі мы увагу на гэту асаблівасць. Сёлета на Басовішчы, увага, увага, вельмі шмат вельмі пенькных прыгожых дзяўчат, якія троху памянялі свой строй, яны такія апранулі вышуканае польскае слово, такія І, можна сказаць, прыгожыя гламур. апранулі. Так. У Басовішча, вы не паверыце, у Басовішча з'явілася слова гламур, паколькі прыязджаюць дзяўчаты, і ўжо яны ўжо прыбіраюцца, яны ўжо робяць сабе макіяж, яны сабе спецыяльна адмыслова з Беларусі прывозяць нейкія такія рэчы, каб добра на гэтым Басовішчы выглядаць. І вось, ведаеце, І з гэтым жа стала больш каларова таксама ў гэтым барыку. У Так што гэтым пэўна, вы бачыце, калі глядзіце ў час канцэртаў, камеры паказваюць ж таксама і публіку, бачыце, што ёсць тут пэўныя змены не толькі ў музыцы. Размаўлялі мы з Ганкай Пекарскай, я вось хацеў бы вярнуцца да гэтай размовы, бо, ведаеце, яна акурат сказала, што размаўлялі мы пра традыцыйнасць гэтага Басовішча, ці ўвогуле слова традыцыя пасуе да Басовішча. Я запомніў, ухапіўся за вельмі файную фразу, якая она мне сказала, што традыцыя Басовішча — гэта паказваць нешта сучаснае. На сцэне сучасная музыка, маладыя гурты, ну і таксама, як мы ўжо сказалі, як мы ўжо пагаварылі пра гэта з Радкам, таксама можна паглядзець сучасныя модныя трэнды на фестывале Басовішча. Ну, калі ласка, паглядзіце на нас. Гэта натуральная народная вышыўка, якая зроблена па-свойму. Гэта не так, што, ведаеце, традыцыйна мы ўспрымаем. Культуру беларускую, што такі мужик у лапцях павінна быць, але не можа быць і мужик не ў лапцях, а неяк так па-сучаснаму гэта Тут na зроблена. Басовішча tradycja сустракаецца з сучаснасцю і традыцыйна застаецца ідэа фестывалю. Традыцыйна тут сустракаемся ў барыку. Але гурты, якія прыязджаюць, тут таксама змяняюцца музычныя жанры. Паколькі яшчэ ў 90-х годах, а нават у 2000-х караламі Яшчэ гэтай менш сцэны такога былі цяжкага панк, року. рок, гурты, цяжкі рок, дарэчы, заўтра Неўрадзюбель, ад якога ў мінулым тут увесь барык гудзеў, калі Неўрадзюбель выходзіў на сцэну, так было. Пабачым, як з гэтай новай публікай, так як мы ўжо заўважылі, прымецца гэты канцэрт, але зараз coraz больш электронікі, ты заўважыў, паказваецца нават у панк Зараз рок усюды, гуртах. ведаеш, Так, яна перасякаецца ўсе сферы жыцця. Крочыць сучасныя тэхналогіі. Ну вось, бачыце, калісьці мы таксама толькі фестываль Басовішча транслявалі праз радыё, а зараз можам яшчэ і паказаць і паглядзець. Таксама такая тэхналогія, скажем так, дагнала нас. Ja nawet znайшоў такое параўнанне для людзей, якія, мабыць, не абавязкова разбіраюцца ў тэхніцы, што яшчэ ў 2000-х годах, калі арганізавалася Басовішча і размаўлялася, вяліся перамовы з гуртамі, то не кожны нават гурт меў яшчэ адрас e-mail. І калі параўнаць гэты інтэрнэт, бо вось гэты інтэрнэт толькі дазваляў настолькі, каб такі e-mail адправіць, то можна параўнаць гэта для паштальёна на мапедзе, а зараз інтэрнэт гэта такі грузавы цягнік, у якім вось магчыма зрабіць відэатрансляцыю з гэтага фестывалю. Паштальён на мапедзе, у вёсках то на ровары паштальёны ездзяць. А напэўна, тут і цікава, ў Градку як паштальёны ездзяць. Ведаю, што адзін дакладна ездзіў на невялічкай машыне. На ровары час ад часу сустракаецца, бо зараз таксама ізноў ровары вяртаюцца ў моду. Мабыць, і хтосьці на Басовішча даедзе калісьці на ровары, вось гэта было б цікава. Зараз мы ўжо пачалі гаварыць пра Тым больш, што без чэргі на мяжы можна перасякаць у кузніцы. Так, але вось нам ужо паказваюць знак, што Ярык і я, яны ўжо ёсць на сцэне. Таму яшчэ вам распавяду абавязкова неўзабаве гісторыю, як я сёння возера шукаў у Гарадку, але не знайшоў. Але, ну, давайте паслухаем музыку, бо для музыкі мы тут сабраліся. Плошчу запоўнілі людзі ў форме, як галубы, якіх з рукі корміш. Прылеглыя вуліцы, парослыя як цвіллю, персанажамі ў цывільным. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад нейкім падступна сурочаны. Варта глядзець праўдзе ў рожу. Навокал увогуле непрыгожа. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад нейкім падступна сурочаны. Варта глядзець праўдзе ў рожу. Навокал увогуле непрыгожа. Сяджу, сяджу, чакаю, чакаю, покуль нехта падкрадзецца вось-вось і мне затуліць вочы рукамі. Неўзаметку. Цёмна, цёмна, цёпла вачніцам робіцца. На мяжы другога і доўгага месяца ўвосень. І я адмаўляюся адгадваць, хто гэта гэткі ў мяне за плячыма ушчыльную амаль. Каб рукі ад маіх вачэй, як мага даўжэй не адымалі. Каб рукі ад маіх вачэй, як мага даўжэй не адымалі. Каб рукі ад маіх вачэй, як мага даўжэй не адымалі. Каб рукі ад маіх вачэй. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад некім падступна зурочаны, варта глядзець. Праўдзе ў рожу, наокал увогуле, не прыгожа. Раз, два, три. Песня про птушек. Ніби птушка, як зерня ти глитаєш таблетки за стіною, ніби пчоли, танчить роєм будуть смотрети, і давно, ніби птушка, як зерня ти глитаєш таблетки за стіною, ніби пчоли, танчить роєм будуть смотрети. Як птушка, як хлеба, быццам зерня ты прымаеш у сябе таблеткі. За сцяною сумежнай з кухняй чужой кватэры, нібы пчолы танцуюць хорам, гудуць роем падлеткі. І на гэтым тле ты пачуваешся нейкім лядашчым, голым, псеўдахворым, бо яны, як ты, толькі больш за дзесятак гадоў таму, калі чаргаваліся моды. На поціск рукі то слабы, то моцны. Хлопцы бралі піва, дзяўчаты алкаголь крэпкі, і здымная хата ў раёне дзяржавы, турнікі і панелькі. Гэта былі нашы сапраўдныя родныя гоні і палеткі. Дым беспрасветны, рогат, веткі, бесклапотны на гаўбцы, то бок балконе. Як вынік, недапалкі ў суседкі знізу, на дзінсе, то бок карніза. Дождж, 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 з году ў год. І яны нарэшце ад бляхі, як ад раны марля, адмакаюць і падаюць. Адзін на хвост сароцы дакладна. Ты сёння слухаеш пчол, і каб не давіцца ў сухамятку, таблеткі запіваеш холодным малаком з-пад крана. І давно, ніби птушка, як зерня ти летаєш таблетки за стіною, ніби пчоли, танчить роєм гудуть подлетки. Ти давно, ніби птушка, як зерня ти летаєш таблетки за стіною, ніби пчоли, танчить роєм гудуть подлетки. Nie tak często jak wcześniej, ale zrywa. Łukasz, a No. gniazdo z góry dałeś. A weź przed, żeby gniazdo było na górze. No jest na górze gniazdo. Znaczy nie, żeby nie było z boku, a żeby wiesz, jak wtyczka jest, to żeby wtyczka była do dołu. Grawitacja. Chodzi ci tak, tak? Dobra. Ty, no teraz nie przerywa ani razu. Nagrywasz, jak jesteś na górze. Песню про город. Город, як няёмкі блазен, што чапляецца ў транспарце. Горад, я цябе не слухаю і не гляджу, таксама мне пуста. Я занадта бачны, быццам літары на транспаранце. Утаропіўся ў гумовую падлогу, смятую абцасамі. Музыка ў вушах з краіны падалей ад нулявога кіламетра. Я тулюся на заваленым сядзенні дерматинавым, каб подых не справакаваў яго адшыбы рыкашэтам. Я дыхаю сам у сябе, назбіраю складкі наматаныя хусціны. Я столькі абутку абіў аб чысціню яго вуліц, колеры насельнікаў ды плітку на тратуары, але ніводнага следу ў ім не здолеў пакінуць. Гэта ён адбіўся ў мяне на твары. Адчапіся! Адыдзіся! Адстань! Апрыкралі мне твае абдымкі, кульгавая забудова сціскае клешчы. Абрыдла ўсеагульная млявасць у тваіх старых фотаздымкаў. Ты не быў і не зробішся лепш. На дзіва мажорна гучаць стамлёныя тралейбусы і трамваі. Урываюцца ў гарадскі мікс, мяняючыся правадамі. До-рэ-Мінск, до-рэ-Мінск. Цябе не мусіць быць тут, не мусіць быць тут. Уже сотні разоў цябе ўрачыста хавалі. Міре, досыць, скончыўся твой маршрут. Пабапал хор мінакоў халтурную песню спявае. Бачыш цела ў труне, абавітай шоўкам. Гэта ты на старых паштоўках. Baterię jedną? Dobra. І апошняя песня на сёння. Песня про гішпанскі сорам. Спадзяюся, на сённяшнім Басовішчы ніхто не адчуе гішпанскага сораму ні за каго. Гляжу на сябе збоку, адчуваю іспанскі сорам. Гляжу на сябе збоку, адчуваю іспанскі сорам. Гляджу на сябе збоку, адчуваю гішпанскі сорам. Мне не хапае слыху, не хапае зроку, не хапае духу прызнаць, што я зноўку развучыўся пакланяцца зорам. Развучыўся пакланяцца зорам. Іспанскі сорам. Развучыўся пакланяцца зорам, развучыўся пакланяцца зорам, развучыўся пакланяцца зорам, развучыўся пакланяцца зорам. Перабраў, разбыў. Чужыя размовы расплыліся адразу бы рассінхранізаваныя да кіно асабы. Ды калі скончыліся ўсе мажлівыя спосабы падняць на ногі мяне босага, удалося да рацэ з дзвюх асобаў. Уключалі лекавыя гурты на ўвесь дачны кааператыў. Спрацавала толькі плацэба «Come Home». То бок гаворка пра першы альбом. І я слухаў скрозь непрытомнасць, тады дапамагло мне. А ты свае 17 помніш? А ты свае 17 помніш? Жыццё гучала як септакорд. Я дагэтуль як дзесяцікласнік мрою. Нібы мяне ў голас чытаюць Арцюр Рэмбо і Вальжына Морт. Жыццё гучала як септакорд. Я дагэтуль як дзесяцікласнік мрою. Нібы мяне ў голас чытаюць Арцюр Рэмбо і Вальжына Морт. Дзякую. Гэта Беларуская радыёрацыя, далей працягваецца наша жывая трансляцыя з Басовішча. І зараз будзем вам распавядаць некаторыя таямніцы працы радыёжурналіста. Ну вось, напрыклад, я, ведаеце, нават калі уночы прачнуся, то абавязкова вам скажу такую фразу. Гэта Беларуская радыёрацыя, 98,1 FM у Беластоку ды Гародні, 99,2 FM у Берасці да Белай Падляшскай, таксама ў інтэрнэце racja.com. Другая А цікава, чаму тады ў студіі, калі ты вядзеш эфір, вісіць такая картачка, на якой вось запісаныя гэты хвалі? А ведаеш, калі толькі пачынаў працаваць на рацыі, я зрабіў сабе такую картачку, і яна са мной ужо 8 гадоў. Картачка 8 гадоў. Гэта такі своеасаблівы мой талісман. Ага, пакідаў некалькі разоў гэту картачку і рада хацеў яе сабе падсупіць, але Я не скарыстаўся атрымалася. Таксама, але я памятаю таксама, калі я прыходзіў на радыё, і тады Міхась Андрасюк, які ввогуле паказаў мне першы дыктафон і мікрафон, сказаў, што калі заходзіш у студію, усё напішы на картцы, што хочаш сказаць, бо можна забыць нават сваё прозвішча, калі жывы эфір. Рада, калі ўжо табе дакладна прызнавацца так на гэту тэму, то больш таго, гэта картачка мой талісман, больш таго, там напісана не Беларуская радыёрацыя, а Бераруская радыёрацыя. І вось бачыш, 8 гадоў гэта картачка са мной. Добра, што мы крыху на аўтамаце чытаем цэлымі Недзе там у словамі, а Беластоку не зараз паасобнымі моя картачка літарамі, мяне так. чакае. Добра, другая, наступная таямніца. Ёсць у нас такі добры знаёмы дзядзька Гугл, і вось акурат зараз Эрык і я выступалі на сцэне, а дзядзька Гугл нам пра іх нічога не расказаў, акрамя таго, што гэта цытата зараз, тое, што знайшоў: новаспечаны дуэт ад Эрыка Арлова Шымкуса і Уладзя Лянкевіча. А Уладзя Лянкевіча мы добра ведаем, паколькі гэта гурт «Тонкі ход», які вельмі доўга развітваўся са сваімі прыхільнікамі, потым яны там казалі, інтрыгавалі, што як быццам бы хочуць вярнуцца, але вось, напэўна, Улад Лянкевіч ужо вырашыў і стварыў новы праект, і можа, нават «Тонкі ход» не вернецца, а ён перамагаў на Басовішчы. А Эрык гэта таксама даволі таямнічая асоба. Я памятаю, што пры фестывалі іншым «Бардаўскай восень», калі Эрык выступаў з Палінай Рэспублікай у дуэце, калі мы спрабавалі нешта да іх даведацца, таксама не шмат даведаліся. Так што таленавітая асоба, як можна было паслухаць у эфіры Беларускага радыёрацыя, паглядзець на нашым сайце ў прамой трансляцыі. Мне асабіста вельмі спадабаліся гэтыя эксперыменты з электронікай, але цікава, ці спадабаецца гэта жырі і не гэтыя эксперыменты, а тое, што яны крыху зацягнулі свой канцэрт, а як ведаем, правілы роўныя для ўсіх і кожны гурт павінен выступаць 20 хвілін. Гэтага жыры не любіць. Што з гэтым зробіць? Будзе бачна ўжо на абвяшчэнні заўтра. Заўтра абавязкова пра гэта даведаемся, даведаемся вынікі конкурсу маладых гуртоў. Дарэчы, вось давайте зараз прыгадаем, што ўжо тры гурты выступілі. Чацвёрты зараз, Снуп Сноу, рыхтуецца, каб выйсці на сцэну ў барыку, а ўжо выступілі Нурберг, Морква Цвет, Эрык і я. Гэта чатыры гурты, гэта тры гурты, якія выступілі, чацвёрты зараз рыхтуецца, і такім чынам завершыцца сёлетняя конкурсная праграма. Сказалі мы, што заўтра будзе вынікі. Так, заўтра. Słowa zaвершыцца больш зразумела у дачыненні да конкурсу, яна адэкватная, але сапраўды. Больш пра пачатак Гэта яшчэ, толькі пра паколькі конкурс. фестываль пачынаецца, то нагадаем для тых, якія, магчыма, яшчэ тут не былі, а ўключылі Беларускае радыё слухаюць або набралі нас у інтэрнэце на racja.com, што уваход на фестываль вольны. Што праўда, ёсць невялікая аплата за намётавы гарадок, але там таксама нешта прапануецца і ахова Камунікацыя там і ёсць так далей. ахова, там ёсць вада, можна памыцца, можна папіць, хаця не ведаю. Ну і А пажыць. вяртаючыся да праграмы, то таксама сёлета будзе шмат новай крыві. Гурты Петля Пристрастия, Разбитое сердце пацана, The Glitch, Телепорт, хаця The Glitch выступаў ужо ў конкурсе і з гэтага часу паспяхова сябе паводзіць на сцэнах не толькі ў Беларусі, і пра іх уже дзядзька Google ведае крыху больш. Магчыма, калі Можа, пра Эрыка таксама будзе дзядзька Google пасля Басовішча акурат больш ведаць. Асабліва калі, напрыклад, атрымаюць прыз, то дакладна з'явіцца інфармацыя на нашым сайце і не толькі. Усе журналісты пачнуць цікавіцца і, як правіла, пачне імі цікавіцца дзядзька Google. Такім чынам, конкурс маладых выканаўцаў сёння, таксама яшчэ ў нас наперадзе абавязкова сёння выступіць Віленская, Нагуаль, Ляочэ, Іла энд Фрэнс. Чакаем мы «Разбитое сердце пацана» і чакаем «Петля пристрастия». Вот что про петлю. Я Зараз яшчэ хочу сказаць, бо ты сказаў Давай. Ilo and Friends, то вось гэта таксама традыцыя Басовішча, удзел гуртоў з Падлаша. У гэтым годзе апрача Ilo and Friends, праўда, не сёння, а заўтра, Monroe's Mysterious Dead і гурт Остров, у якім вакалістам з'яўляецца Były wokalisty гурта Rima Andrzej Popławski, jaki, дарэчы, на гэтай сцэне ў Барыку упершыню ў сваім жыцці выступіў ва ўзросце 15 гадоў, яшчэ тады з гуртом РФ Брага. Остров выступит завтра. Напэўна, зараз перагадаем, што фестываль «Басовішча» гэта цэлых 2 дні, гэта пятніца, субота, таксама начное жыццё, паколькі дыджэі працуюць. Конкурс маладых выканаўцаў ужо падыходзіць да завяршэння, ну а сённяшні дзень, хэдлайнерам сённяшняга дня будзе «Петля пристрастия». Яны спяваюць па-расійску, дарэчы, вось тут з кулісамі мы дыскутуем, бо звычайна «Басовішча» заўсёды казала, што яны толькі беларускамоўныя гурты запрашаюць. А вось чаму «Петля пристрастия» сёлета прыехала? Але гэта не распавядзем. першы выпадак, я таксама прыведу прыклад, таксама было тады шмат пытанняў у дачыненні да гэтага, а пакуль што вяртаемся на сцэну, дзе выступае чарговы выканаўца конкурсу сёлетняга «Басовішча». І, канешне, будзьце з намі далей. Я хачу знайсці свой сэнс, хачу быць адразу і паўсюль. Хачу быць адразу у кожнай кропцы горада, дзе на сценах ёсць цветы пуль. Але я звязаны. Але я звязаны. Але я звязаны. Але я звязаны. Я хачу знайсці свой тэмп. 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 Я хачу знайсці. Паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. Мы плывем на той бераг ракі, шукаць свой антыпод. Даўжыні працягнутай рукі не хопіць, каб схапіць, каб крануць твае валасы, пакуль не згаслі ўсе агні. Эй, Басовішча, патрэбна ваша падтрымка. Ты паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. Мы паплывем з табой на той бераг ракі. Ты паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. Ты паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. Мы паплывем з табой на той бераг ракі. Ты паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. О, паглядзі, паглядзі на ўсход, там згаслі маякі. Мы плывем на той бераг ракі, шукаць свой антыпод. Раз, два, три, четыре. Паглядзі, паглядзі на ўсход, паглядзі, там згаслі маякі. Мы плывем на той бераг ракі, мы плывем шукаць свой антыпод. Дзякуй. Я не ведаю, як спяваць вашыя спевы. Дзе маё месца за вашым сталом? Вы будуеце самыя моцныя сцены самымі глыбокімі рвамі з вадой. І вышаняць для полю дому кіноти, для болю серцю зли навіть земний шар. І дзе б я быў, калі б не напаткала ты мяне, моя прыгожая рэпстар? Ці хочу прэч, а подо мной гараць мосты, Бежать долоні, пачырванеў твар. І дзе б я быў, калі б не напаткала мяне, моя прыгожая рэпстар? Я не ведаю, як вам адбіваць паклоны. Назаўжды забыў імёны вашых богоў. Увечары я зноў адзін у сваім доме, што згубіўся дзесьці паміж вашых дамоў. Нібы шаня сляпої з дому кіноти, даволю в серці злий на весь земний шар. Дзе б я быў, калі б не напаткала мяне, моя прыгожая рэпстар? Ці хочу прэч, а подо мной гараць мосты, Лежать долоні, пачырванеў твар. І дзе б я быў, калі б не напаткала ты мяне, моя прыгожая рэпстар? Ніби шаня сляпою з дому кину, та болю в серці злий на весь земний шар. І де б я быў, калі б не напаткала ты мяне, моя прыгожая рэпстар? Ці хочу прэч, а подо мной гараць мосты, Прижать долоні, пачырванеў твар. І дзе б я быў, калі б не напаткала ты мяне, моя прыгожая рэпстар? Дзякуй. У нас засталася одна апошняя песня, і гэта, як і першая, якую мы сёння гралі, прэм'ера. З кожным подыхам страчаю нутраны рэсурс. З кожным позіркам губляю астрату вачэй. Мне патрэбны самы свежы аднаўлення курс. Цяжары, каб мне было лягчэй. Эй, Басовище, вы готовы? З кожным позіркам губляю астрату вачэй. З кожным подихам губляю внутренний ресурс. Каб мяне цяжары, каб мне было лягчэй. Мне патрэбны самы новы аднаўлення курс. Раз, два, три, оп! Дзякуй вялікі, Басовішча, гэта было вельмі прыемна. З вамі быў гурт Стоп Стоп. Апошні выканаўца конкурснай часткі Басовішча 2018 ужо за намі. Зараз журы будзе працаваць над рашэннем. Гучаў зараз Снуп Сноу, і, напэўна, варта сказаць, што вось такі пэўны этап фестывалю завершыўся конкурс маладых гуртоў. На гэтай сцэне ў барыку на Басовішча сёння выступілі Нурберг, потым Морква Цвет, Эрік і я, Снуп Сноу. А журы сапраўды ўжо зараз недзе там будзе хавацца, каб абмеркаваць. Бо звычайна яны ад нас, журналістаў, заўсёды хаваюцца, каб мы нават не чулі і не ведалі, хто ж там перамог. А нам заўсёды хочацца ведаць першымі, хто перамог. Будзе вядома гэта заўтра, і пачуеце гэта, безумоўна, ў эфіры беларускага радыё Рацыя. А пакуль што ў нас, так як бачыце, ёсць госці ў нашай палавой студіі. Пачуеце і пабачыце. Так, гэта Юліта Тымашевіч і Дар'я Вапа з Беларускага аб'яднання студэнтаў, значыцца, арганізатары сёлетняга фестывалю. Нязменна ад самога пачатку арганізуе яго Беларускае аб'яднанне студэнтаў. Вось тое, што вы знаходзіцеся, з'яўляецеся сябрамі Беларускага аб'яднання студэнтаў і фестываль Басовішча. Гэта такі, не ведаю, дадатковы абавязак, бо, будучы сябрам, трэба арганізоўваць Басовішча, ці вы ў басе таму, што можна арганізоўваць Басовішча? Ja od siebie скажу, што я ў басе, каб арганізаваць Басовішча. Ale гэта проста суполка людзей, з якімі можна супольна правесці час, пагаварыць па-беларуску, што вельмі важна. І wiadomo, калі дэцыдуеш się na to, што арганізуеш Басовішча, гэта абавязак. Гэта проста праца, нармальная праца, толькі мы над гэтым не зарабляем. Юліта, бас, навошта яны? Раскажы нам, калі ласка. Каб рабіць Басовішча, гэта перадусім. Думаю, што таксама ёсць думкі, каб рабіць іншыя мерапрыемства, але Басовічча гэта галоўны фэст. Але ну не кажыце, што бас гэта толькі Басовішча. Яшчэ нейкая дзейнасць адбываецца, акрамя таго, што вось гэта згуртаванне людзей, якія, скажем так, аб'яднаныя адной нейкай тэмай, ідэяй, найперш ідэяй, напэўна. І апрача таго, што можна паразмаўляць паміж сабой па-беларуску, так як ты ўжо ўзгадала. Так, no robili my na przykład jubilej basu. Гэта było takie мерапрыемства. Заўсёды таксама падтрымліваем ідэю 25 сакавіка, якая мерапрыемства арганізуецца ў Беластоку. Зараз мы знаходзімся на фестывалі Басовішча, ну вось так звычайна. Так, Басовішча адбываецца 2 дні, пятніца, субота, і звычайна вот у пятніцу там трошку менш людзей, паколькі ўсе збіраюцца. Я, допустим, у аккаунце на Фейсбуку пісаў, што людзі толькі о 15 там пішуць, што выязджаем з Варшавы, хто з намі хоча далучыцца і так далей, і так далей. Зараз нам трэба расказаць нейкія сакрэцікі Басовішча, каб вось тыя, которые слухаюць, которые нас глядзяць, сабе падумалі: «Так, все, кідаю ўсе свае справы і еду туды на Басовішча». Такое своеасаблівае запрашэнне ад вас, арганізатараў, на сёння. Serdecznie zapraszaję. Mają wielmi dobre hurty, będą wielmi dobra hulać, będzie cudowna energia, tak że no nigdzie się nie będzie lepszy, czym na Basowiszcze. Вось складваючы праграму, бо паяўляюцца некаторыя гурты, вяртаюцца, некаторыя ўпершыню, але тыя, якія ізноў прыязджаюць на Басовішча, гэта ёсць так, што вы таксама глядзіце на тое, як яны сябе павелі на сцэне, як публіка, скажам, гулała пры іхняй музыцы, ці глядзіце на тое, што новага, напрыклад, зрабілі, wydali альбомы і тым падобнае. To może ja skażu pra hurt Nahual, jaki był u minulym chodzie i kali jago tedy zapraszali, to my nie wiedali, czego spodziewać, bo to był hurt, jakiego nikt nie baczył żywuju. Jak raz jany przyjechali, dostali, można сказać, nie najlepszą godzinę, bo 19, to jeszcze nie ma mnoga ludzi, a jak raz pod sceną było ich wielmi mnoga, ich dyski razeszli się, pokuli ich w ogóle doniesła do kramy, to ludzie już kinuli się, kap ich kupić i думаю, że to był szturszok, kap ich zaprosić u tym chodzie. Устаўлю сваіх 5 копеек. Дарка сказала про тое, што на Падляшы гурт Нагуаль не ведалі, або ну мы на радыё Рацыі ўжо, памятаю, гадоў 4-5 з Лёней сустракаліся, бралі інтэрв'ю на Беларусі. Нагуаль, ну, вядомыя гурты сапраўды, але вельмі файна, што яны таксама даехалі да Басовішча і нават вось яшчэ раз прыехалі. Але яны таксама, наколькі я ведаю, бо яны працуюць, здаецца, з пачатку 2000-х гадоў, і яны гралі крыху па-другому. Зараз вось граюць, так як кажа тут Дар'я Вапа, больш да публікі, больш такой весёлай музыкі. Не скажу, што гэта паповае, а калі паповае, то ў такой, скажем, Гэта такі на вышэйшым мікс. узроўні. Гэта такі мікс, як это сказаць, што такі мікс вельмі лагодны, так, які не, гэта не можна сказаць, што такі папса, поп, а гэта тое, што сапраўды цікава беларускай сучаснай моладзі. Окей, добра, пра Нагуаль мы пагаварылі. Зараз вось мы ўжо казалі пра тое, што я ўсё ўсім задаю пытанне тут на бэкстэйджы пра «Петлю пристрастия». Анансавалі мы ўжо, так, вось чаму гэты гурт, он будзе спяваць па-расійску, можа, па-беларуску, можа, нам зараз арганізатары пра гэта распавядуць. Выбіралі іх там неяк онлайн галасаваннем, гэта менавіта прыхільнікі Басовішча захацелі гэты гурт, так, вось чаму? Бо узгадваюцца папярэднія гады, нам усё гаворыцца, што гэта вельмі важна для Басовішча, каб менавіта беларуская мова гучала, тут бац табе «Петля пристрастия». Файны, класны гурт, але не па-беларуску спявае. Ale my падумалі, што як ёсць сапраўды якасны гурт, варта яго паказаць. А і так большасць гуртоў спявае па-беларуску, так што думаю, што адзін тут нічога не зменіць. А самі пабачым, што будзе многа людзей, бо так як ты сказаў у гэтым галасаванні на Фейсбуку, хаця перша была Крамбамбула, Петла заняла там которое месца, так што думаю, што будзе многа людзей. І таму падумалі, што калі гэта высокі музычны проста ўзровень, то гэтая мова можа зысці на другі бок. Дарэчы, у гісторыі Басовішча гэта не першы гурт, які выступае на расійскай мове. Я памятаю, быў аднойчы гурт, які атрымаў рок-карону. Не памятаю ўжо, які гэта быў год, але таксама прыехалі на Басовішча, таксама з'яўляліся такія пытанні. Але вось калі людзі слухаюць, калі гурт з Дыскусія, Беларусі, паколькі гэта калі ўсё, гэта гурт, які паважаны ў Беларусі, які прадстаўляе сабой нешта добрае. І зноў узгадаю Неўрадзюбель. Зноў прыклад, які спявалі Мікс. толькі па-расейску, пачалі спяваць па-беларуску. Дзякуй Басовішча, ў прынцыпе, прыязджаючы тут, неяк наладжваючы знаёмствы, гледзячы, мабыць, на гэтую атмасферу. А зараз, калі спяваюць і на расейскай, і на беларускай, нікому гэта не мяшае, бо гэта вось якасная музыка. І тут, нават тут, у суды беларускага радыё, у нашай такой імправізаванай студыі на Басовішчы, мы ўжо не адзін раз дыскутавалі таксама на гэту тэму, бо, ну, як бы ведаем усе мы, што таксама ў Беларусі шмат людзей, якія слухаюць музыку па-расійску, якія слухаюць добрую якасную музыку і па-беларуску, і па-расійску. Ці варта, ці не варта, вось, скажем так, на Басовішчу закрывацца толькі на беларускую мову, а вось расійскія гурты з'яўляюцца, і, напэўна, гэта таксама нейкі своеасаблівы тренд. Раскажыце нам. Ja думаю, што не варта, bo таму людзі крытыкуюць, думаю, што хтосьці śпявае па-расейску, бо ім адразу гэта адносіцца палітычна. Бо яны думаюць, што калі гурт спявае па-беларуску, вядома, яны будуць антырэжым і гэтак далей, а гэта, думаю, не значыць то я можам пабачыць, колькі людзей на Беларусі гаворыць па-расейску. Так едзецца ў Менск, і беларускай мовы не чуецца, так што. Nawet калі кагосьці гэта вельмі баліць, што беларуская мова не з'яўляецца першай мовай у Беларусі, то расійская мова гэта частка беларускай культуры сёння ўжо. І як бы змагацца з гэтым было б неяк, ну, незразумела. Я памятаю, дарэчы, размову з пісьменнікам Міхасём Андрасюком, які мне ў інтэрв'ю сказаў, што напісаў кніжку па-польску, і таксама пачаліся на яго нейкія там Наезды. закіды, Наезды. што вось ён, чаму ён не напісаў гэтую ж самую кніжку, якая выдатная кніжка, на беларускай мове. Ён мне сказаў тады, што польская мова ў яго выпадку, калі ён нарадзіўся ў польскай дзяржаве, з'яўляецца таксама часткай яго культуры, і таму гэта я таксама яму натуральна, і таму ў яго дзве родныя мовы. На гэту тэму можна дыскутаваць, але гэтага не варта адмаўляць. Зараз закончыўся конкурс маладых выканаўцаў, да гэтага трошкі зараз вернемся. Вось мяне тут, па-першае, цікавіць адбор, з чым вы сёлета былі ўвогуле задаволеныя, прайшлі ў Менску канцэрты, 30 гуртоў, як быццам бы, падавалі заяўкі, вось вашы ўражанні. To może Julita, bo ja nie była na odboryszczu, tak што. Думаю, што ў гэтым годзе канкурсовая частка была вельмі цікава, таму што былі вельмі розныя гурты. Не было так, сапраўды была і электроніка, і былі гурты, якія таксама маюць і перкусію, і былі больш поповы, так што, no, mają cztery, tak што думаю, najlepszy z najlepszych, ale усе byli сапраўды вельмі цікавы, вельмі, вельмі добры, no. Вось я думаючы пра Басовішча і пра конкурс, таксама ўвайду ў слова. Заўжды думаю пра тое, ці падаюць заяўкі, напрыклад, гурты, якія выконваюць хіп-хоп. Бо тут часам здараюцца або нейкія такія, скажам, міксы жанраў. Калісьці даўным-даўно выступіў тут Кроў, гэта быў першы такі як бы пераломны момант, калі Басовішча адкрылася на іншыя жанры. Як ёсць з маладымі гуртамі? Увогуле ведаюць яны пра Басовішча? Ёсць у Беларусі хіп-хоп склады, якія можна было б Ja powiem, запрасіць? што. Калі мы былі на адборышчы, толькі, на жаль, не прыпомню сабе ягонага імя. Ён ужо быў у Менску на той частцы, на якой толькі 10 гуртоў. Быў выканаўца, які выконваў хіп-хоп. Толькі сапраўды не прыпомню сабе, ale думаю, што ў конкурсе таксама быў SPKwa. Ён таксама хіп-хоп, рэп, толькі на Басовішчы 2015 быў як нармальная зорка ўжо. Слухайце, людзі, здаецца, ўжо Віленская пачалі іграць на сцэне. Дарэчы, госці з Вільні ўпершыню ці ўжо былі такія гурты на Басовішчы, ці ўпершыню? Яны па-польску спяваюць, абяцалі нам, што можа па-беларуску заспяваюць, але вот менавіта віленчукі з Віленшчыны госці, яны як? Tak, z Wileńszczyny, czy ja dobra ведаю, што яны самі ja do nas napisali? Tak, яны самі да нас згаласіліся, так што таксама запрашаем усіх, каб да нас пісалі, bo jak widna, można zagrać na Basowiszcze. Tylko trzeba po prostu do nas odzywać. А Басовішча не ведае межаў, адкрытае на ўсе нацыянальнасці, на ўсе мовы. Юліта Тымашэвіч і Дар'я Вапа з Беларускага аб'яднання студэнтаў былі госцьмі ў студыі Беларускага Дзякуй вам радыё вялікі, «Рацыя». да сустрэчы, яшчэ абавязкова сустрэнемся, бо тут на Басовішчы ўсе бегаюць, усе арганізоўваюць, вырашаюць розныя пытанні, а мы працягваем жывую трансляцыю. Сапраўды, зараз на сцэне госці з Вільні, самі напісалі на Басовішча, ну, прыехалі, зараз выступаюць, а мы паглядзім і паслухаем абавязкова. Will and Ska. Zapraszamy wszystkich bliżej, wstać tutaj do nas. Słabo widzimy, chcemy widzieć wasze twarze. Piątek już się zaczyna właśnie, my bez okularów, więc musicie podejść trochę bliżej, bo później nie odpoznamy nikogo z was. Jesteśmy zespół z Wilna, Wilenska. Ciepło tu u was. Chodźcie, chodźcie, zaraz zaczniemy dalej. Ska, ska, ska. Dzisiaj będzie wszystkiego. Następny utwór będzie w języku litewskim. Ma on, nazywa się MMT, czyli Muzyka mano tikėjimas, a to oznacza muzyka jest moją wiarą. Myślę, że każdy, kto przyjeżdża na taki festiwal, to czuje jakąś wiarę w muzykę, więc chodźcie bliżej, się zabawimy. Mane įdomi tavo religija, muzyka tai mano tikėjimas. Aš ta žąsis, aš bled amfibija, plaukiu prieš srovę, ne tavo tikėjimas. Mane įdomi tavo religija, muzyka tai mano tikėjimas. Aš ta žąsis, aš bled amfibija, plaukiu prieš srovę, ne tavo tikėjimas. Kaip ir tu, ponia ką, aš esu prieš tai, kas buvo, prieš tai, kas bus. Nesvarbu, kam tik juoda ranka man nupieš. Piešinys spalvotas, gal jis žus. Atsitraukiu, kad tu įrodei idėjai, ką norėjau pamatyti, ko tikėjau aklai. Dirbi gerai, nebijai išsikasti, tu jau be kepurės neturi ką prarasti. Mane įdomi tavo religija, muzika, mano tikėjimas. Aš priežastis, aš bent amfibija, plaukiu prieš srovę, netenku tikėjimas. Mane įdomi tavo religija, muzika, mano tikėjimas. Aš priežastis, aš bent amfibija, plaukiu prieš srovę, netenku tikėjimas. Su tėvyne be meilės, su tėvyne svaigalų kruša muzikos galybė. Atsiduodam, atsiduodam, kažkas daro navarą. Gal pralaimėjau mūšį, bet mes laimėsim karą. Gal pralaimėjau mūšį, bet mes mane įdomi tavo religija, muzika tai mano tikėjimas. Aš priežastis, aš bent amfibija, plaukiu prieš srovę, netenku tikėjimas. Mane įdomi tavo religija, muzika tai mano tikėjimas. Aš priežastis, aš bent amfibija, plaukiu prieš srovę, netenku tikėjimas. Чалавека скача, як бездомца. Чи знаєте, Шебанзо, як ще клепси, за горло. Dziękujemy! Веселіше, chodźcie bliżej, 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 bliżej! Niezadowolony na jakiś lekarz znak, chociaż podjąć oczy odwagi brak. Tam gdzie wybrać musisz, w kolejce chciałbyś stać i nie wybierać, nie wybierając tak. Komentarze ostre jak chirurgiczny nóż, a za oknem milczysz jak śmieci kurz. Czas odważyć się, maskę swoją zdjąć i zacząć walczyć, już walczyć zacząć czas. O, wokoło niebem wrzaski, o, już przestać milczeć czas. O, zdejmijcie swoje maski, oj, oj. Słyszysz jakiś głos, ten co tak spokojny nie daje spać. Widzisz i rozumiesz, odkłamiasz sobie, sam wszystko zaprzeczasz. Zaprzeczasz wszystko sam. Komentarze ostre jak chirurgiczny nóż, a za oknem milczysz jak śmieci kurz. Czas odważyć się, maskę swoją zdjąć i zacząć walczyć. Już walczyć zacząć czas. O, wokoło niebem wrzaski, o, już przestać milczeć czas. O, zdejmijcie swoje maski, oj, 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 oj. Dziękujemy. Dziękujecie? Czekajcie jeszcze zaraz. To my jeszcze trochę. Jasne, że pamiętam. Słuchajcie, następny utwór jest... No tak naprawdę to wszędzie go gramy, bo wiecie, jesteśmy z Wilna i zawsze opowiadamy o tym, że Wilno jest straszne multikulturalne miasto i bardzo chętnie wszystkich zaprasza. My też chętnie wszystkich zapraszamy tam. Więc następny utwór jest właśnie o naszym ukochanym mieście. Jak ktoś będzie z was tam, to piszcie. To wam pokażemy jakieś ciekawsze miejsca. Tylko że piwo u nas jest drogie. Łapie na słowie. Pika i Wilno z miasta. Często was dawam im zjazda. Żadni zdrowa i żadni co. Miłosnej swojej kanalizacji ozmanno. Czy nie opalał się, kiedy tylko jak kalba. Normalujesz gesty taki, что за хуйня. Стало паши, разгали брали, лежит мой дурак и не смогу. Мультикультура. Культура. Witamy wszystkich w stolicy Litwy. Tu nie ma wojny, tu nie ma bitwy. Wydają u nas za kogo kto. Niestety my, a polityczne dno. Tutaj językiem każdy władać może jakim chce. I nawet dziecko w trzech językach umie witać się. Choć afrykańska flaga zdobi, kiedy mina góra. Europa Wschodnia to multikultura. Multikultura. Multi. Jump, jump. Стадион недостроенный уже века. Ржавые трубы плывет река. Течение воды моет берега. Ночь закрывает стук поезда. А над городом стоят сразу три креста. Подними-ка свои руки в небеса. Зеленый мост, советская фигура. Это наш дом. Multikultura. Do Wilna! Do Wilna! Do Wilna! Ale fajnie, coraz cieplej i coraz was więcej, więc chodźcie tu bliżej. Szaleństwo! Dziękujemy. Coraz weselej. A zaraz Ernest Tylingo z gitarką. Najlepszy gitarzysta pod słońcem. Osobiście dla mnie, ja nie narzucam nikomu, wiecie. Kolejny dzień zaczyna się, ty znowu musisz rano wstać. Nie zdążył obudzić się, a już trzeba ciężkie pulakać. Nikt nie patrzy na twoje życie, oni mają dużo pieniędzy. Chcesz i ty żyć przyzwoicie, ale nadal żyjesz w nędzy. Ja kocham ten świat, chcę się jutro mój brat urodził się 8:30. Ja kocham ten świat, dziś i jutro mój brat urodził się 8:30. Ile jeszcze będziesz cierpieć? Nie mnie, a siebie zapytaj. Czy to warto jeszcze dojrzeć? Czy dopóki nie odrzucisz do pyta? Twoje życie to by wybierać. Kim ty chciałby nie być? Pisać książki jak Żelowski. Czy całe życie dusić? Ja kocham ten świat. Dzisiaj jutro mój brat urodził się 8:30. Ja kocham ten świat. Dzisiaj jutro mój brat urodził się 8:30. Ja kocham ten świat. Dzisiaj jutro mój brat urodził się 8:30. Ja kocham ten świat. Dzisiaj jutro mój brat urodził się 8:30. Dziękujemy! Słuchajcie, my już przechodzimy w drugą połowę. A nikt nie tańczy. Nie no, nie, ktoś tam, wiecie, ale chodźcie bliżej. Się nie kąsamy. Nie jest Wilno tak źle, jak mówią. Do nauki nie mam chęci, a słowo rodzina wcale mnie nie kręci. Wiem, że plan miałaś szlachetny, synek w garniturku i wnuczek małoletni. Wybacz, że robię sobie tatuaże, a kręci mnie rzecz tylko ta. Wiecie co? Że kocham muzykę. Mnie nie ciekawi wasze zdanie o moim zachowaniu. Przecież ja nie dyskutuję o waszym zacofaniu. Mój rok zmieniał mnie wasze zrozumienie. Lecz ja też skończyłem szkołę, też mam wykształcenie. Nie jest ważny kolor skóry, ważne by nie szare. Ważne pozytywne, pokojowe namiary. I nieważne czy na fladze trzy kolory czy dwa. Ważne tylko to dyskoteka gra! No trochę ręce, ręce! Ej, ej! Mnie nie ciekawi wasze zdanie o moim zachowaniu. Przecież ja nie dyskutuję o waszym zacofaniu. Mój rok jest zmieniał mnie wasze zrozumienie. Lecz ja też skończyłem szkołę, też mam wykształcenie. Nie jest ważny kolor skóry, ważne by nie szare. Ważne pozytywne, pokojowe namiary. I nieważne czy na fladze trzy kolory czy dwa. Ważne tylko to dyskoteka gra! Tak co dnia szukam tych, co pragną tak jak ja puścić w bok idealny plan narzucony na nas zera stan. Chuda znów pogoda nowa trwa i muzyka dawno już nie ta. Wszyscy płaczą, a ja mam swój plan. Powiedz mi, czy pójdziesz ze mną? Ej, tylko całych sił poproszę cię, nie daj się. Ej, tylko całych sił obiecaj mi, że nie poddajesz się. Jak co noc ruszam podbić świat. Szukam tych, co pójdą za mną w ślad. Tych, co wciąż wierzą w lepszy dzień. Narzuconych nowych w życiu brzmień. Budę znów muzyka nowa zła i pogoda dawno już nie ta. Wszyscy płaczą, a ja mam swój plan. Powiedz mi, czy pójdziesz ze mną? Ej, tylko całej sił poproszę cię, nie daj się. Ej, tylko całej sił obiecaj mi, że więcej nigdy nie poddasz się. Tylko z całych sił poproszę cię, nie poddaj się. Ej, tylko z całych sił obiecaj mnie. Dziękujemy bardzo! Zespół Wilenska, jesteście super. Już tak naprawdę to mocno podchodzimy w stronę końca niestety. Chciałoby się tak grać i grać, ale wiecie jak to była. Dziękujemy jeszcze raz. Dziękujemy wszystkim! Woo! Denerwują, mówią, że jestem sam. Obserwują każdy zgonek krok. A ja sky i disco ciągle gram. Więc przeżyję jeszcze jeden rok. Ty nie jeden taki. Rzuć wszystko i tak. Wal wszystkie strachy. Zbyt rano by umierać. Ty nie jeden taki. Rzuć wszystko i tańcz, tańcz, tańcz. Dziękujemy. Mnie tkają nożem, ale ja przyjaciół wielu mam. Przeżyję jeszcze jeden rok. Ty nie jeden taki. Rzuć wszystko i tak. Spać wszystkie strachy. Zbyt rano by umierać. Nie jeden taki. Rzuć wszystko i tak. Tańcz, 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 tańcz. Dziękujemy jeszcze raz, to był zespół Wulowska! Ernest z gitarą, bas, AB, albo Andrzej, jak ktoś zechce mu z nim porozmawiać. Mantas! Ten najbardziej, co z daleka trzeba go trzymać od ludzi. Dominik! No i ja mam na imię Rafał. Dziękujemy bardzo! Dziękujemy! Że wraca ktoś do domu, a ktoś do pokrojomu. Ktoś z daleka, a kto przyjął dowóz pierwszy. Ktoś się drapie, komuś swędzi, a ktoś drogę dalną pędzi. Jak on wzdycha, jak on sapie, pan konduktor zajców łapie. Pierwszy autobus, pierwszy autobus, pierwszy autobus, pierwszy autobus, pierwszy autobus, pierwszy. A najstraszniejsze malutkie dziecki to nie spać w ciemności, nie jest kotletki, a być odważnym i bez duszy, bez salonika, ale z autobusy, on przejdzie po straszny, poprosi bilecik. Co ty jemu powiesz, biedaczek łatwiej ci koczkami mrugniesz i powiesz nic, a on ciebie złapie. Yeah. Dziękujemy! Pierwszy autobus, pierwszy autobus, Pierwszy autobus. Ej, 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 Dziękujemy jeszcze raz. Dobrego wieczoru. О, гурт Will and Ska, Віленська, Вільня Літва, дякую. Ну што, гэта быў першы гурт па-за межамі конкурснай часткі 29-го басовішча. Я нагадаю, што сёння ўжо адбылася конкурсная частка, у якой прымалі ўдзел чатыры гурты. Гэта гурт Нюрнберг, гурт Морквоцвет, Эрык і я і гурт Снуп Сноу. Таксама арганізатары басовішча паведамілі мне, што у тым годзе пераможцу конкурсу аб'явілі на наступны дзень. У гэтым годзе гэта адбудзецца менавіта сёння. Сёння мы ўжо дазнаемся, хто атрымаў перамогу і хто атрымаў мажлівасць выступіць заўтра перад вамі з паўнавартасным сетам. Пакуль я гавару гэтую прамову, на гэтую сцэну выходзіць наступны, не менш цікавы гурт і не менш энергічны, касмапалітычны, касмічны, якімі яшчэ там словамі, эпітэтамі абазваць, ахарактарызаваць гэты гурт. На гэту сцэну выходзіць і рыхтуецца да свайго выступу гурт Нагуаль, Менск, Беларусь. Так, тут 10, 12, 15 хвілін ім на тэхнічную падрыхтоўку. І гэта далей працягваецца жывая трансляцыя фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Што мы зараз чуем? А мы чуем, што на сцэне вядучы, які ўжо падзякаваў гурту «Віленская». Яны прыехалі ад нас з Вільні, яны спяваюць па-польску, яны прадстаўляюць польскую культуру на велічызне, але таксама, між іншым, яны абяцалі заспяваць па-беларуску спецыяльна адмыслова для фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Зараз наступны гурт рыхтуецца, каб выйсці на гэту сцэну. Гэта будзе гурт «Нагуаль». Ужо не адзін раз, дарэчы, мы іх ведаем, яны вельмі часта гучаць на хвалях беларускага радыё «Рацыя». Яны таксама выступалі на басовішчы ў мінулым годзе. І арганізатары так спадабаліся гэтыя выступы, што арганізатары вырашылі іх запрасіць яшчэ і сёлета. Напэўна, вось вы будзеце бачыць гэту трансляцыю выступу гурта «Нагуаль», а там ёсць на што паглядзець. Мы ўжо бачылі, што звычайна «Нагуаль» яны выходзяць у вельмі арыгінальных цікавых касцюмах, ну і ўвогуле той накірунак музыкі, які яны прапануюць слухачу, таксама своеасаблівы. Напэўна, спадзяюся, што ўжо заінтрыгаваў. Радek I ci Dąbrowski. Zaintrygowała гэтая muzyka, bo ja spodziewałem się, że tak samo nasz gość, jaki już tu z nami u studii pełna czuł Nahual. Zaprosił tutaj Andrzej Bajgus, siabra jury sieletniego Dobry wieczór, powitanie. Sieletniego festiwalu Bosowiszcze. Ja odciągnął jego ad abradą jury, tam jane jeszcze wyraszają, kto stanie переможцем sieletniego festiwalu. Pra гэта gawarić nie będziemy, tym nie mniej zapytajem krychu pra konkurs. Ty nie pierwszy hod u jury, na kolki ja pamiętaję, ale pierwszy hod był na odborocznym koncercie u Mięsku. Woś tak skłała się. Ci na twoją dumku w ogóle robić koncert papieredni do wystupu na Basowiszcza potrzebny? Czy potrzebne jest, żeby był taki preeliminacyjny etap, tak? Moim zdaniem tak, bo rzeczywiście w Mińsku słuchaliśmy zespołów i oni na swoim terenie prezentowali swoją muzykę przed swoją publicznością i moim zdaniem jest to rzeczywiście ważne, żeby potem móc się sprawdzić przed publicznością tutaj w Gródku, gdzie jest publiczność mieszana i polska, i białoruska, i przyjeżdżają ludzie z zewnątrz. Jest to zupełnie inna sytuacja, zupełnie inne emocje. Myślę, że warto, żeby to były rzeczywiście takie dwa etapy. Odboryszcza, a potem basowiszcza. I ty сказаў, што там яны на сваёй зямлі, на сваім месцы па-другому сябе паводзяць. А І у нас кажа, што дома і сцены дапамагаюць, вось цікава, ці Але зараз як глядзіш на іх, to ўжо пасля выступлення. Вось тое, што яны паказалі ў Менску, тое, што паказалі тут, daje znowu pełny wobraz tego, kto naprawdę umieje siebie powieści na scenie. Ja mam wrażenie, że tutaj zespoły, hurty zaprezentowały się o wiele, wiele lepiej niż w Mińsku. Mam wrażenie, że tam to był taki, że czuli, że to jest etap eliminacyjny i nie dali z siebie wszystkiego. Niektóre zespoły miały powiedzmy dwa, trzy utwory, niepełny skład, a tutaj przyjechali już naprawdę w pełni zmobilizowani. To była prawdziwa energia i tak jak rozmawialiśmy właśnie w jury, że te zespoły, właściwie słuchaliśmy każdy zespół i byliśmy zaskoczeni, że jest o wiele, wiele lepiej niż było to w Mińsku, że prezentowali coraz wyższą jakość, że byli bardzo zmobilizowani, chcieli zaprezentować się jak najlepiej. Jeśli mogę parę słów o każdym zespole, to po pierwsze, jeśli chodzi o Nürnberg, ten zespół pojawił się trochę przypadkowo, bo inny zespół odpadł, niespodzianka, tak? Ale powiedziałbym, że to taki białoruski Joy Division, że odwołują się bardzo nietypowe jest to nawiązanie właśnie do tej tradycji brytyjskiej muzycznej, a tymczasem oni do tego nawiązują muzycznie, białoruski tekst. Są początkujący, dajmy im jeszcze czas, żeby mogli się rozwinąć. Jeśli chodzi o Morkwot Svet, to z kolei taki białoruski Alice in Chains. Wiem, że to dla zespołów może nie jest najlepsze, że odwołujemy się do innych zespołów, które jakoś tam istnieją Ale w show kali do biznesie. takich hurtów, ja bym nie pokryłdził się, kali mnie nie porównali z Alice in Chains albo Joy Division. Więc te inspiracje, jeśli się pojawiają, to rzeczywiście są bardzo ważne i inspirujące i też nieoczywiste jednak, bo mam wrażenie, że jeśli chodzi o polskie kapele początkujące, to najczęściej są to ciągle Guns N' Roses, Metallica i tak dalej. To jest po prostu smutne, jak bardzo jest to powtarzalne, takie konserwatywne, zachowawcze, przez to nieciekawe. Ale Mork Falset nie tylko odwołuje się właśnie do Alice in Chains, ale dużo daje od siebie. To są swoje emocje, to jest swój język, trochę też zaangażowania takiego ideowego, czego niewiele właściwie pojawia się wśród innych zespołów. Eryk i ja, Indietronika, bardzo ciekawy pomysł na nazwę gatunku, który ten zespół wykonuje. Bardzo kreatywna muzyka, może trochę za dużo takich eksperymentów i popisów technicznych. Właśnie to jest, to mnie jak raz podobało się. Ja wiem, tak, jak rozmawiamy właśnie z jurorami, to też akurat się to bardzo podoba. Ale myślę, że rzeczywiście, jeśli będą nagrywać płyty, to bardzo dobrze, a najlepiej będzie, jak Snob Snow będzie nagrywał płyty, bo to jest zespół i poszukujący, i bardzo kreatywny, rzeczywiście i elektronika, i emocje, i ta energia, którą prezentują na scenie jest świetna. Morkfoset, bardzo podobały mi się te emocje na scenie, bo przecież to zespół, który wszyscy siedzieli właściwie, ale można tańczyć też siedząc na krześle i to była prawdziwa petarda, jeśli chodzi o emocje. Z Ці нейкім чынам, чакай, зараз я спытаюся, ці нейкім чынам адрозніваюцца выступы ў памяшканнях, которые былі ў Менску, ад зараз на прыродзе, пленэрze? Radek, pomożesz? Czy różnią się występy tu właśnie w pomieszczeniu, w klubie, a tutaj na scenie? A, rzeczywiście, tak, bo tam było w klubie, a tutaj jest pod gołym niebem. Myślę, że mikroklimat Basowiszcza też dodatkowo robi swoje, że jest to pod gołym niebem, chociaż jest trudno, dlatego że pod gołym niebem, kiedy zaczyna się festiwal, jest jeszcze jasno, więc tak naprawdę okiełznać to, że jest zbyt doświetlona scena, że widać wszystkich, że nie ma takiej magii, to też jest bardzo trudno, trzeba nad tym zapanować, bo dobry zespół poznajemy dopiero wtedy, kiedy potrafi zagrać na 100% nawet przed 3 osobami. Na początek jest tych osób najmniej, jak na każdym festiwalu. To są początkujące zespoły, więc one też prezentują się przed niewielką liczbą osób. Potem ich jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Ale myślę, że ten mikroklimat czuć i te zespoły też to czują i wydobywają z siebie to, co dobre. I гэтую спробу перайшлі, і так як я казаў, з гэтага, што кажаш, я ўжо магу дадумвацца, каму паставіць найбольш балаў. Тым не менш, на што звяртаеце як журы увагу, апрача гэтага, як сябе умеюць павесці на сцэне вось такой вялікай тут, як умеюць пераадолець гэты цяжкасці, так як кажаш, пачатку канцэрту. Na co zwracacie uwagę oprócz tego właśnie zachowania na scenie? Ja mam wrażenie, że jest generalnie taki ogólny zwrot, jeśli chodzi o Basowiszcza, w kierunku nowych brzmień, elektroniki, poszukiwań muzycznych. Coś, czego nie było kiedyś, że kiedyś jednak Basowiszcza to była przede wszystkim ciężka muzyka hard rockowa. I o ile jest więcej nowych brzmień, elektroniki i tych poszukiwań, to jest mniej zaangażowania politycznego. Wiem, że się często tutaj o tym mówi. Być może hard rock jest nośnikiem i ciężka muzyka jest nośnikiem idei właśnie zaangażowania politycznego. Przy czym uważam, że tego hard rocka było w pewnym momencie za dużo, to już tak się osadzało, powoli być może gasło i to było potrzebne, żeby przyszło kolejne pokolenie, które pokaże swoje oblicze muzyczne, swoją wrażliwość muzyczną, swoje gatunki muzyczne, bo dzięki temu ten festiwal, mimo tego, że istnieje tego zaangażowania politycznego i być może ideowego, ja nie wszystko rozumiem, jeśli chodzi o zespoły, które śpiewają, to uważam, że ten kierunek muzyczny jest bardzo dobry, bo to jest rozwój dla festiwalu i pokazuje właśnie takie nowoczesne oblicze festiwalu Basowiszcza. Мы ўжо казалі пра то, што вось электроннай музыкі вельмі шмат, так, у маладых канкурсантаў. Гэта дапамагае ці, наоборот, можа, перашкаджае? Myślę, że elektronika, tak jak mówi się generalnie o nowych zespołach, młodych zespołach i młodych ludziach, że elektronika, świat wirtualny i realny już jest tak ze sobą połączony, że tak naprawdę jest to jeden świat i bez tego trochę byłoby pewnie niewiarygodnie, gdyby zabrakło elektroniki, tego, co bierzemy właśnie z tego nowoczesnego świata. Więc myślę, że to jest po prostu jak najbardziej naturalne dla tych zespołów, że one będą sięgały po nowoczesne środki wyrazu. Мы чакаем рашэння журы, якое будзе агучана заўтра таксама ў нашым эфіры і трансляцыі ў інтэрнэце. Але я хачу запытаць Андрэя яшчэ пра досвед і тое, як сябе адчуваў у Менску, А, бо дакладна, Андрэй Мінску, упершыню увогуле. Як сустрэў вас Мінск? быў у Менску у гэтым годзе. Дзякуй ад Борышча патрапіў у гэты горад. To było rzeczywiście moje pierwsze doświadczenie po latach, bo chyba kiedyś jako dziecko byłem w Grodnie z rodzicami. W ogóle po raz pierwszy po wielu latach przekraczałem więc granicę z Białorusią. Po pierwsze, oczywiście takie wrażenie, że dojeżdża się do jakiejś twierdzy, bo zachodzę do konsulatu, oczywiście duża papierologia i tak dalej. Pani, która dowiaduje się, że kiedy dowiedziała się, że jestem dziennikarzem, żurnalist? Bez mikrofonu, nie wolno i tak się uśmiecha, więc chyba to wszystko było w ramach konwencji, ale okej, wszystko się udało, przejechaliśmy i rzeczywiście dla mnie to jest bardzo, bardzo ciekawy, nowy świat, bardzo nieodkryty. Myślę, że warto poznawać Mińsk i generalnie Wschód, bo jesteśmy sąsiadami, Polska, Białoruś, jesteśmy sąsiadami, a tak naprawdę bardzo słabo się znamy. Mińsk, jeśli chodzi o życie nocne, to byłem pod ogromnym wrażeniem. Mam wrażenie, że to życie nocne jest bardziej intensywne niż życie w Warszawie. Też już mało uczestniczę w nocnym życiu Warszawy, ale jak byliśmy te kilka dni i kilka nocy na Adboryszcza, to niesamowite. Słyszałem, że jeszcze 5 czy tam trochę więcej lat temu, że to życie nocne tak nie kipiało, ale nie wiem, czy teraz jest jakieś większe przyzwolenie na to, żeby właśnie śpiewać nawet te niezależne piosenki na ulicach. Ludzie dołączają, tańczą, są uliczni artyści, oni się bawią, ludzie dołączają, że to jest naprawdę taka energetyczne miejsce nocą. Przy czym oczywiście należy pamiętać, że jest to miejsce trochę jak dla nas w pewnym sensie za żelazną kurtyną, że jest to połączenie świata i kapitalistycznego, i komunistycznego, że billboardy dużo mówią, co się tak naprawdę tam dzieje, że właśnie, że jest i trochę kapitalizmu, i trochę socjalizmu. Ale generalnie bardzo ciekawe miasto, warto je poznawać i wyrobić własny pogląd, nie tylko ten, który znamy dzięki mediom, bo jeśli słyszymy tylko z medią, to się można odnieść wrażenie, że właściwie jest tam koniec świata, że ciągle są problemy. Oczywiście te problemy polityczne są, ale pamiętajmy też, że jest jeszcze inne życie. Дзякуй вялікі, гэта быў Анджэй Байгус, сябра журы, журналіст беластоцкі, які нам расказаў пра свае ўражанні пра музыкальны конкурс, ну і таксама свае ўражанні пра Менск, сталіцу Беларусі, там, куды ён ездзіў і дзе ён быў. Нахуаль ужо зараз на сцэне, ну і таму глядзім, слухаем абавязкова. Вось так. Ну, а зараз «Абрыкосавыя калідоры». Наша вельмі старадаўняя песня, як сам фальклор. Усё глыбей і глыбей этнатранс нас зацягвае. Money. Дзякуй, даражэнькія. Пайшла энергетыка. У нас ужо такія вертыкальныя перамяшчэнні атрымліваюцца. Песня, якая пра гэтае ж вертыкальнае перамяшчэнне расказвае далей. Ну, вы ведаеце, як перамяшчацца па вертыкалі. Вось вы зразумееце, дзе. Ну і таксама падцягвайце словы простыя. А і я. О. Катится табор. Дам нямалай говорай, там наманё. Ай, я, о-о. Ай, дам нялай ковдома. Ай, я. Ти дай коволо, я нам наманю. Ай, я, о-о. Ей, дам няра ковдома. Ай, я. Там я мама ройко дома. Ай, я, о, ей, дам я лайко дома. Ай, я. Вовору я ти, майко, вовору я ти. Ай, я, о, єм доройко там на ньому. Ой, дзякуй. Як там чуваць? Как слышно? Скрипка нормально? А саксофон? Пей ты, пей. Огонь, Пей. огонь. Ну, зараз мы заиграем экологичную песенку «Маленький зеленый жук». Там будут такие специальные диалоги жука, можно спевать с нами. Але трэба маленькая репетиция. Уважліва сочым. Ца-а, ца-а! Ац, ац, ац! А, все, окей. Жуки полетели. Танчить можно. Моцна. Маленький зеленый жук. Чобра чавла мила і коколо яти, чавора, чавора яти. Волосатый! Пайшла бамбалэ. Вялікі дзякуй, шаноўнае спадарства. Мы расказвалі, што сёння будзем пераважна шаманскія песні выконваць. Так яно насамрэч і ёсць, як вы бачыце. Але ёсць кампазіцыя, якая будзе на зразумелай мове, і зараз нам вельмі спатрэбіцца ваше уменне вадзіць карагоды, таму што мы пасярод лета, пасярод ліпня будзем клікаць і гукаць вясну. Лёня раскажа, як гэта рабіць. Гу-гу-гу. Паспрабуем? Ну вось і ўсё. Ну а карагоды вы ведаеце, як вадзіць. Гукаем вясну. Вясенка. Моцныя карагоды і моцныя спевы. Вось прыйшла вясенка ў нашыя краі, Сонейка зайграла, пчолкі загулі, Душачкі щавечуць зранку ля зямлі. Вось прыйшла вясенка ў нашыя краі. Гукаю вясну, водзім карагоды. Ручаёк блакітны набірае моц. Конік расцугліўся, пракусіў аброць. Коцікі марвочуць пад вокнамі ўначы, складаюць свае песні ў чатыры галасы. Гукаю вясну, водзім карагоды. Гукаю вясну, ад згоды да прыгоды. Гукаем вясну, возім карагоды. Гукаем вясну, ад згоды да прыгоды. Гукаем вясну, возім карагоды. Гукаем вясну, ад згоды да прыгоды. Ну, Хакель-Джакель, это понятно. Але трохі пазней Ягор зараз прынёс такі зэдлік, сядзець на яго, возьме дарбуку ў рукі. І мы будзем граць такі вельмі старадаўні транс под названием «Усяношная». Усяношная. Тут тоже можно водить карагоды, але такие трансовые уже. Подкиньте нам блакітнага святла, і ўсё будзе добра. Паглыбімся. Мы зараз паузу запаўняем такім чынам, слухайце. Гэта ўжо амаль транс. Ай, ковола ти. Вялікі дзякуй. Вось і была яна усяношная. Такі мікс: каталіцкі, праваслаўны, буддійскі, мабыць, ну і яшчэ які-небудзь. Ну, да пагадзі ты. Будзе хакель-джакель. А зараз пераходзім ад такога павольнага трансавага стану ў стан танцаў і шалёнства. Але пакрысе павольна будзем разганяцца. Песня, з якой мы былі на украінскім X-фактары, і нам спадабалася, і ім спадабалася. Індзіч. Yamda chakataka tale yamda chakataka. Yamda chakataka tale yamda chakataka. Yamda chakataka tale yamda chakataka tale. Yamda chakataka taleya, yamda chakataka ah ah. Yamda chakataka taleya, yamda chakataka taleya. Yamda chakataka taleya, yamda chakataka. Yamda chakataka taleya, yamda chakataka taleya. А зараз просто лей-лей, лей-лей-лей, лей-лей-лей-лей-лей, лей-лей-лей-лей-лей. Шалою, лей-лей, лей-лей-лей, лей-лей-лей-лей-лей, лей-лей-лей-лей-лей. Лей, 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 лей. Подобобе. Ну, амаль што хакель-жакель. Ведаеце, што трэба рабіць у наступнай песні? Усе. Трэба, ну, по классике так. Вот давайте маленькую репетицию. Вот присядьте так на картаны. І вось я зараз так раблю. Усус кундусус! Ае! Яшчэ раз. Сели? Усус кундусус! Ае! Окей. У сярэдзіне песні мы гэта з вамі зробім. Рыхтуйцеся. Чакаем! Kia, kia, hako. Amago, amago. Jabo, jabo, kia. Wo, ke, ke, hako. Amaho, amaho. Jabo, jabo, kia. Wo, kia, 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 hako. Ay, ay, oh, ay, ay, ay. Ay, ay, oh, ay, ay, ay. Ay, ay, oh, ay, ay, ay. Ay, ay, oh, Сядаем, сядаем! Усус кондусус! Ай! Усус кондусус! Ай! Усус кондусус! Ай! Усус кондусус! Ай, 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 ай. Ну, вось і добра. Чым меней застаецца песень, тым больш шансаў угадаць, што наступная будзе Хакель-Джакель. Не здавайся, хлапец, мы з табой. Мы ведаем, што ты дачакаешся. Да. Сябры! Ліснякі лятуць! Слухайце уважліва, слухайце, вось яны. Нехта зверху. Джам джарям джам джарам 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 джа джам джарям джа джарам джарам джам джарам джа джам джарям джам джарам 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 джам джам джарям джам джарам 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 у а. Майколала я там на мам на мані, ай коворав дама, ай дамола я там на мані, ковора я там мані. Одам на мама мама рай боданю, я ковораю. Ай-яй-яй, ковалой на маняна, эй кова жабра мані. Токі, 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 токі. Мама, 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 майдане. Кола я там мама жабра мане. Брда, брда, яла и кота коне. Жай, ворай, коване. Watchy, mama, watchy. Watchy, watchy, mama, watchy. Watchy, watchy, mama, watchy. Watchy, watchy, mama, watchy. Ну што, ёсць у нас яшчэ? Ну, астатняя песня у нас. Есть такая песня у нас, называется «Хакель-Джакель». Есть и песня, и есть такі энергетычны напиток журавін. Журавін. Bardzo такие цудоўныя ягодки, ягодки. Их ешь и... А! Хакель-Джакель! Не бачу, хто крычаў, скачы, як у апошні раз, хлапеча. Ай, коволо я ти там на мамані, ти куро я баня, ай, коти. Юрай, ковола як наче, ти так на малай, тей таті. Дзякуй вялікі. Гэта гурт трансцэндэнтальнага панку з этнічнымі карнямі. Граў тут на басах 2018. Раз, два, три. Акель, джакель, ха-ха-ха, ха-ха-ха, акель, джакель, ха-ха-ха, ха-ха-ха, акель, джакель, ха-ха-ха, ха-ха-ха, акель, джакель, ха-ха-ха. Thank you. Вялікі дзякуй. Grand merci. Спадзяюся, не апошні раз. Гурт Нагуаль, Менск! Даражэнькі, ну калі што, мы можам яшчэ заграць. Я тут не ведаю, як тут з часам. Кажуць, усё, трэба сыходзіць. Наперадзе вот такія во гурты, трэба яшчэ берагчы сілы і танчыць. Танчыць, спяваць. Усяго добрага! Ого! Оу! Давайте! Ну, у нас ёсць яшчэ плыты, калі што, плыты. Такі артэфакт. Дык давайте зробім гучна менавіта для гэтага гурта і падзякуем. Нагуаль! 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 Паўлёнак Леонид, Квартальны Ягор, Колесников Константин, Горохов Андрей, Мятельский Микита, Чеховская Александра и Бенджамин Коук. Самые высокие скоки на гэтай сцене. І гэта ўсё гурт Нагуаль, Менск, Беларусь. Дзякуй вам вялікі, дзякуй. Канешне, хочацца яшчэ, хочацца больш часу, каб вашы улюбёныя гурты выступалі на гэтай сцэне, але вы павінны разумець, што ёсць часовае абмежаванне, што кожнаму гурту дадзены свой час, ёсць тэхнічныя нейкія акалічнасці, якія абмяжоўваюць вось гэтыя файныя, гэтыя псіхафізічна, этна, панка, шансон, міжнародныя выступы. Але, як сказаў Леонид Паўлёнак, што далей будзе яшчэ не адзін цікавы гурт. Зараз на гэту сцэну выйдзе адзін з культавых гуртоў Польшчы, гурт Лао Че. Вось, я бачу, што тут таксама ёсць прыхільнікі гэтага гурта. Але, так, каб не перашкаджаць, не замінаць тут, мяне арганізатары папрасілі аб'явіць вось аб чым. Хтосьці згубіў, шаноўнае спадарства, хтосьці згубіў телефон Samsung, такі срэбны. Калі ласка, хто ведае, хто згубіў гэты телефон, падыходзьце сюды да нас, да сцэны. І гэта далей працягваецца жывая трансляцыя фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча 2018». Толькі што мы бачылі, мы таксама чулі, як вядучы са сцэны такія розныя абвесткі зараз, атрымліваецца, дае, бо нехта згубіў тэлефон, нехта яшчэ нешта згубіў. Вельмі шмат людзей, сапраўды ўжо сабралася вельмі багата людзей. Пра музыку. Важная частка гэтага фестывалю, гэта конкурсная частка фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча». З намі ёсць удзельнікі гэтай конкурснай Так, часткі. але вось, калі ўжо будзем гаварыць так глобальна, то давай нагадаем нашым слухачам, што сёння выступілі чатыры маладыя гурты. Гэта першымі выступілі гурт Нунберг, потым другімі Морква Цвет, Эрик і я, Сноп Сноу, і мы запрашаем зараз маладых удзельнікаў. Спадзяемся, будзе ў нас багата гасцей, і мы так па чарзе будзем іх дапытваць і вам усё расказваць. Пасля канцэрту Лаўчы ўжо будзем ведаць вынікі сёлетняга конкурсу «Басовішча», агучаць іх са сцэны, мы іх таксама перадамо у эфіры, ale пакуль што, пакуль вынікі, то паразмаўляем, як увогуле на гэтай сцэне сябе адчувалі, бо адзін з сябраў журы, які быў на адборышчы ў Менску, сказаў, што тое, што ён бачыў у Менску, гэта былі зусім іншыя гурты. Што тут Зусім павялі іншыя сябе выступы, лепш, а вось што выступы былі нашмат лепшыя тут. Ці гэта што, энергетыка сцэны, ці так моцна рыхтаваліся? Ну, канешне, там быў адбор, а тут сапраўды года. Пасля выхаду гэтага альбома гурт стаў вядомы. У ліпені таго ж года па замове музея варшаўскага паўстання быў запісаны сінгл «Чарнякоў». У 2005 годзе таксама на хвалі поспеху Радак, гаворыць, свой мікрафон не працуе. У мяне мікрафон? Такім чынам, я буду размаўляць з нашымі гасцямі. Вось пачнем з таго, што вы выступалі першыя, так, больш таго, Вы ў апошні момант прыехалі на фестываль, паколькі, ну, не павінны былі тут быць. Глядацкае журы прагаласавала за іншы гурт, а вось вас запрасілі. Увогуле, раскажыце нам, калі ласка, як да вас прыйшла вось гэта навіна пра тое, што гэй, хлопцы, прыязджайце да нас на Басовішча? Ну, гэта, ну, да мяне прыйшла такая навіна. Я папросту ехаў, ну, я быў у Мінску, ехаў у метро, і адзін з арганізатараў, Хрысціна Драпей, она просто мне написала: «Ну, хлопцы, я зараз, ну, позвоню на телефон, и, ну, у меня есть, ну, нейкая інфармацыя для вас». Вось, ну, у меня в голове нейкія ўжо адразу мысли там з'явіліся. Вось, я кажу: «Ну, давайте». Вось, яна кажа: «Адзін гурт, ну, не атрымалася прыехаць, таму мы запрашаем вас». Ну, і, конечно, гэта такі вау-эфект адразу, так, клёва было, вельмі клёва. Добра, мікрафон ужо працуе, так што Радык ўжо да нас ўсё, так, вярнуўся. ўсё вярнулася, я разам з мікрафонам. Чакай, зараз, але я захачу задаць гэта пытанне. Ну добра, а у вас вось, у маладых выканаўцаў, была нейкая інфармацыя пра Басовішча? Не ведаю, раскажаце нам, што вось марылі сюды прыехаць, ці вось просто так атрымалася, як атрымалася? Не, конечно, была інфармацыя дагэтуль, што ёсць такі фестываль, што гэта вельмі вялікі, адзін з найбуйнейшых фестываляў Беларусі і ўвогуле. Ну, што гэта, ну, такі шлях для маладых гуртоў, как, ну, каб пра цябе дазналіся, каб, ну, нейкую новую інфармацыю атрымаць. І, конечно, мы хацелі патрапіць сюды, бо гэта, ну, інфармацыйны бум, нейкая інфармацыйная падтрымка ў тым ліку. Магчымасць развіцця, магчымасць wyjścia do szerszej reklamy publiki, ale ўсё-такі гэта конкурс. І ў мяне такое заўжды паяўляецца пытанне, што апрача гэтага, як бы кіруе гуртом, людзьмі творчымі, што яны ўсё-такі рашаюцца пазмагацца з іншымі, так, паспрабавацца неяк, даць сябе, сваю творчасць пад ацэнку. Ну, я думаю, што творчаму чалавеку гэта дастаткова складанае рашэнне. Ну, конечно, калі ты дасягнуў некага ўзроўня, калі ты можаш паказаць сябе людзям, ты разумееш, што ты робіш нешта больш, чым тое, што павінна быць недзе, напрыклад, у кватэры. Ты павінен шукаць нейкія новыя пляцоўкі, ты павінен шукаць нейкія фестывалі, дзе ты можаш паказаць, хто ты ёсць такі, што ты робіш і зусім наогуле ж, на што ты здольны. А вось раскажыце, вось у нас ёсць інфармацыя, што, напрыклад, некаторыя гурты ўжо другі раз прыязджаюць сюды ў конкурсную частку, а ўвогуле, як выглядае ваша фестывальнае жыццё? Вы неяк так у гэтых спаборніцтвах удзельнічаеце ўвогуле? Ну, бо я ведаю, што некаторыя музыкі нават, ну, не падходзяць у сваім жыцці да таго, што вось мусім там перамагаць, перамагчы. Мне здаецца, галоўнае ўсё ж такі лічыцца, што удзел, але, канешне, гэта глупства, калі чалавек не хоча перамагчы, дзе ён удзельнічае. Таму што, мне здаецца, гэтыя гурты, яны ўсё ж такі спрабуюць, і кожны іх удзел — гэта нейкі ўзровень, гэта нейкі досвед асабісты, і гэта галоўнае, і яны ж усё ж такі вучацца. Сказалі, што ўдзел, прыезд на гэтую сцэну — гэта была пэўная матывацыя і таксама штуршок, таму і гэтыя выступленні былі больш энергетычныя, больш вас Драйвовыя неяк так такія. матывавалі. Але я хачу запытацца, ці ўяўленні пра Басовішча, пра гэтую сцэну, бо ты сказаў, што чулі, што гэта буйны фестываль, як яны склаліся раней у галаве і з тым, што пабачыў тут. Ну, у нас была ну, інфармацыя ад нашых сяброў, нам вельмі так падрабязна распавялі пра гэты фестываль, пра тое, што тут адбываецца ўвогуле, пра атмасферу фестывалю, і таму у нас ужо было ўражанне дагэтуль, што тут, ну, адбываецца ўвогуле, і як гэта клёва, як гэта крута, і таму жаданне было, ну, яшчэ дагэтуль, ну, што прыехаць сюды і пабачыць, ну, такого прям конкурснага некую там у всех выйграць, там усім надаваць там па лбу, ну, такого няма, ну, просто клёва паўдзельнічаць, ну, вот. Таксама у размове з сябрам журы ён параўноўваў розныя гурты з конкурсу да славутых зорак rock'n'rolla, гэта была Alice in Chains, Joy Division. Ці вы, мабыць, шукаеце у сваіх, калі ствараеце музыку, арыентуеце się na нейкіх больш такіх зорак і Ну, канешне, ведаеце, што калі чалавек нешта пачуў ці ён нешта паслухаў, у яго ўжо складаецца такі бэкграунд. Канешне, мы гурт малады, мы з 2016 года граем, але мы ў розных суполках, гуртах граем ужо год 7. І мы слухаем шмат рознай музыкі і, канешне, нейкі ўплыў можна пачуць у нашай творчасці, але гэта нейкія, не ведаю, стылістычныя, так сказать, абмежаванні, можна сказаць. Канешне, мы, ну, наша творчасць — гэта ўсё ж такі сапраўды ж, калі размаўляць пра польскія гурты, нам вельмі падабаецца Зімна Фала, гурты, напрыклад, Жыё, Мадаме і Клаус Мітхоп і іншыя. Канешне, гэта Ноэ Дойчэ Веле, напрыклад, Штіле Хофунг, ну і, канешне, класічны брытанскі постпанк, але гэта настолькі так папсова, што мне здаецца, калі б натхняцца толькі гэтым, што ты не можаш выйсці на нейкі ўзровень. Калі ўжо далей казаць пра вашу творчасць, у 2016 годзе з'явіўся гурт, але ўжо ёсць музыкальная крытыка, якія пішуць пра вас, і вось я вашу такую цытату адну выцаганіў: «Нас цікавіць дэпрэсіўны стан і ўнутраная барацьба. Нас натхняе шэрае наваколле і ўсеагульная стома». Але слухайце, неяк вельмі нудна. Як нудна? Гэта умовы, у якіх Гэта правакацыйна. мы жывем, таму што калі вы будзеце недзе ехаць пасярод постсавецкага, так сказать, пространства, вы убачыце ўсю гэта шэрасць, аднолькавасць і тое, як складана знайсці нешта гэткае экстраардынарнае сярод усёй гэтай шэрасці. Ну і, канешне, мы нарадзіліся і мы ўзраслі ў гэтых умовах, і гэта сапраўды заклала нейкі код у наш мозг, калі можна так сказаць. І гэта будзе і далей уплываць, нягледзячы на тое, што калі мы ўзрастаем, мы мяняем месцы жыцця і месцы, дзе мы жывем, конечно, вот. Я бачу, што ёсць ужо таксама, здаецца, падыходзяць чарговыя госці, пакуль іх папросім яшчэ апошняе пытанне, ці мы не ведаем, праўда, яшчэ вынікаў, але ці ад гэтага, які будзе вынік гэтага фестывалю, таксама залежыць тое, ці надалей будзеце разам, тое, ці надалей будзеце граць тое, што зараз граеце? Не, конечно, мы будем играть. Ну, мы, ну, незалежна ад результату, мы будем працягваць нашу дзейнасць музычную, ну, у любым разе. Результаты для нас, ну, не вельмі ўплываюць. Канешне, гэта яшчэ, ну, гэта не вельмі культурна казаць, што Басовішча — гэта чарговы фэст, але, ну, будзем рэалістамі, гэта чарговы фэст, у якім мы удзельнічаем. Нам ён вельмі спадабаўся, але мы ўжо даўно знаёмыя, мы ўжо разам даўно граем, і рэзультаты ніяк не паўплываюць на нашыя нейкія, так сказать, адносіны. Мы вось восенню выпускаем альбом, і далей будзе толькі лепш. Поспехаў жадаем, дзякуем за размову. Здаецца, паўтары, а я буду за размовы, паколькі зараз акурат мы знаёмімся з конкурсам. Дзякуй вялікі. Зараз мы знаёмімся з удзельнікамі конкурсу маладых выканаўцаў на Басовішчы. Так, а я скажу вось гэта, што ўжо пасля канцэрту гурта Laocze, jaki rychtujецца да выступу, даведаемся wyнікі сёлетняга фестывалю музыкі маладой Беларусі. Зараз яшчэ іх не ведаю, чи ўсё-такі размаўляем з тымі, якія прынялі ўдзел у гэтым конкурсе. Я гэтае пытанне паставіў ужо гурту, які тут быў перад хвілінай. І мяне гэта сапраўды найбольш цікавіць. Чаму чалавек, творчы чалавек вырашае прыняць удзел у конкурсе, gdzie будуць яго ацэньваць нейкім чынам, будуць вызначаць, хто лепшы, адзін, другі, трэці, чацвёрты? Ну, па-першае, всім прывітанне. Я з гурта «Эрык і я», і адказ вельмі просты. Рэч у тым, што ў прынцыпе, калі ты малады гурт, нікому невядомы, нейкім чынам прывабіць да сябе увагу, то вось такога кшталту конкурсы, яны як бы спрыяюць. Па-першае, ты можаш дазнацца ў прынцыпе, што думаюць іншыя людзі пра тваю музыку. У цябе есть шанец быць пачутым. Калі ты прайшоў адборышча, прыехаў на само басовішча, то тут жа, акрамя самога конкурсу, што цябе там будуць ацэньваць, тут ёсць момант такі, што тут будуць людзі на фестывалі, якія паслухаюць твою музыку, хаця да гэтага яны, напрыклад, не даўмеліся б пайсці на твой канцэрт у Менску, нейкі невядомы гурт, бо што ён там будзе граць. Тут ты можаш знайсці нейкага свайго слухача, прывабіць. То бок мне здаецца, што конкурсы важныя ў тым сэнсе, што гэта магчымасць вось маладым сябе паказаць. Але пры гэтым, натуральна, ты сябе выпрацоўваеш у такіх баявых умовах. Магу, не магу, так, там хуткі саундчэк, так, выходзім, граем, канвеер адно за адным, як бы вялікая сцэна, журы глядзіць, гэта таксама пэўная трэніроўка, всё гэта вельмі карысна. Ну і натуральна, канешне, як бы нейкі азарт, мы все разумеем, што музыка, нейкія творчыя рэчы, іх ацэньваць, это все заўсёды суб'ектыўна. Все гурты годныя, безумоўна, яны прайшлі столькі этапаў, усе выдатна граюць, справы густаў. Але мне здаецца, што і перамагчы таксама заўжды прыемна, так што. Ну, але асабіста ты на басовішчы, ну то ж не першы раз і, напэўна, можа, нават не апошні. Ну, спадзяюся, што не апошні, безумоўна, не першы, так, але я сюды прыязджаў з гуртом «Тонкі ход», нам удалося разам з гуртом «Наві» перамагчы, мы выступалі на лета, нам страшна спадабалася, всё файна. Але цяпер я тут фактычна дэбютант. Это зусім новы праект, мы робім зусім іншую музыку. Я палез у дзялянку больш электроннай музыкі, в якой я дагэтуль страшна, таму апошні раз. Восенню вы там развітваліся з «Тонкім ходам», казалі пра тое, што вот расходзіцеся ў розныя бакі, там нейкія новыя праекты. Вось гэта твой ёсць такі новы праект, бо тады ты нічога не хацеў гаварыць, што там будзе, як там далей будзе, якія творчыя планы, якія творчыя ідэі, што там у тваёй галаве. То я яшчэ хачу дабавіць да гэтага пытання, бо ты ўжо ўзгадаў пра электроніку. Вядома, што электронная музыка пранікае ва ўсе жанры, і ты, так як кажаш, толькі паспрабаваў ці спрабуешся зараз з гэтай музыкай. Чаму вырашыў вось да яе звярнуцца? Ну, дарэчы, сапраўды, у тую восень, як мы размаўлялі, я яшчэ пра сябе асабіста нічога не ведаў. І таму я не той, што штосьці хаваў, а ўжо было што. Не, тады мы з Эрыкам сапраўды нават тады, можа быць, нават яшчэ не дамовіліся, што будзем спрабаваць нешта рабіць. Літаральна там апошнія паўгады мы штосьці рабілі. Вось, і таму як бы я адчуваў, што мне хочацца нешта рабіць, што я пастараюся не спыняцца. Вось, таму як бы гэта было так. І вось сапраўды гэта цяпер мой новы праект, прынамсі, я яго так разглядаю. Што будзе, не ведаю. Гэта як бы зародкавы стан у нейкай ступені. І я спадзяюся, што гэты конкурс у тым ліку як бы нейкі такі штуршок нам далей працаваць. Як бы. В прынцыпе, публіка адгукалася не кепска, нам спадабалася, і я думаю, што мы як бы так это ацэнім. А наконт электронікі, так, просто пасля майго папярэдняга праекту, у якім я граў, ту гурта «Тонкі ход», рабіць нейкі «Тонкі ход» нумар 2 не хацелася б, таму што хутчэй за ўсё гэта будзе горш, палове прыхільнікаў гэта не спадабаецца, гэта Што ведаеш, мне падалося. Час хачу нават і не збіраю натуральна энергію. Чакай, я рыхтаваў доўга гэта пытанне. Ну, сэрцы сяброў журі. Не ведаю. Раскажаце пра тое, што вы музыкі маладыя, таленавітыя, вельмі працавітыя. Як увогуле складваецца ваша жыццё музычнае зараз у сучаснай Беларусі? Музычнае жыццё у сучаснай Беларусі, яно, ведаеце, такое: нібы ёсць, нібы няма. Вось, калі мы тут на басовішчы, мы адчуваем, што яно ёсць. Калі мы ў Менску, у Беларусі, мы часам адчуваем, што яго няма, але ж відавочна гэта не так, ну то бок это такія песімістычныя, вось для беларуса вельмі знаёмае пачуццё вось песімізму. То бок мы намагаліся сваім выступам перш за ўсё гэты песімізм разбіць. Але нібыта ж гаворыш, што зараз акурат такое жыццё, вельмі шмат фестываляў з'явіліся, якія як бы ёсць канкурэнцыі фестывалю басовішча. А вы нам зусім іншыя рэчы расказваеце, што мы памыляліся. Ну, фестываль фестывалю рознь. Я ніколі не думаў пра канкурэнцыю паміж фестывалямі, то бок у кожнага фестываля свая аўдыторыя, то бок басовішча аўдыторыя даволі такі сталая і яна стабільная, то бок я лічу, вось, што людзі, якія прыязджаюць сюда, у асноўным яны не першы год сюды прыязджаюць. Не толькі аўдыторыя, але ж і музыкі. Вы самі бачыце, што мы другі год запар падаліся сюды. Ну, то бок фестывалі фестывалі рознь, усе фестывалі добрыя, усе фестывалі класныя, на ўсіх хочацца граць. Zakranuli temu konkurencji festiwalu, a ja chcę jeszcze was zapytać, jaka idzie pra konkurencję muzyką? Jak ta ёсць у Беларусі на музычным рынку? Ну, цяжка сказаць. Рынку ад ХП. Выступаем мы прыкладна ў сярэднім раз на месяц. То бок для Беларусі гэта такі, ну, даволі няблагі графік. Але ж, ну, кшталту грошаў, конечно, хацелася бы заўсёды, але ж усе ўсё разумеюць, што гэты бізнес не такі развіты, як на захадзе, напрыклад, у той жа Польшчы, там у Еўрасаюзе. То бок наша справа рабіць добрую музыку. Мы намагаемся гэта рабіць. Усё астатняе, бізнес, грошы. Ну, гэта не так важліва. Яны прыйдуць разам з папулярнасцю, я так разумею, спадзяецеся на гэта. Спадзяемся на гэта, так. Ну, але ж бізнеса няма ў Беларусі. Нейкае такое замкнёнае кола, ведаеш? Але так як і Колькі мы сёння разоў? Тут робім трансляцыю па інтэрнэце, гэта дае магчымасці пэўныя таксама для музыкаў, пэўна, зараз Ну, інтэрнэт гэта не такая так штука, дзе можна ў ЗША дайсці са сваёй музыкай з Барысава, напрыклад. Можна. Я з Бярозы дайшоў да сюды. Не так і добра казаць пра тое, што бізнесу няма, таму што у нас ёсць ЛСП, у нас ёсць Макс Корж, у нас ёсць Брута, у нас ёсць Айова. У нас ёсць шмат чаго, і мы павінны гэтым ганарыцца. Але вось андэграўная сцэна, ну, мы ўсе разумеем, што тое, што здесь зараз адбываецца, гэта андэграўная сцэна. Андэграўная сцэна таксама павінна мець права на жыццё. Гэта, мабыць, жыццё не ў камерцыйным, не ў фінансавым сэнсе гэтага слова. Але ж яно павінна быць. І яно ёсць. Гэта вельмі выдатна. Звычайна, як мы тут сустракаемся на Басовішчы, то размаўляем пра маладых музыкаў-энтузіястаў, якія недзе там у падвалах, у гаражах сустракаюцца і ствараюць музыку. Мне здаецца, што ў 90-х годах так выглядала музычная сітуацыя, зараз яна так выглядала, і калі што зменіцца, невядома. Зараз ёсць тэхналогіі. То бок можна выйсці з лэптопам і адыграць такую праграму, якую ніводны рок-н-рол гурт не зможа адыграць. Але ж, ну, уся справа ў руках. Калі рукі растуць з добрага месца, то ўсё з гуртом будзе добра. З гуртом, з выканаўцам. Неважліва. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадаем, што літаральна ўжо зараз адыграюць Ляочэ, яны, здаецца, ўжо на сцэне, а пасля гэтага мы даведаемся, хто ж сёлета перамог на фестывале музыкі маладой Беларусі Басовішча 2018. Ці будзе гэта Сноп Сноу, ці гэта будзе Морква Ćwieć, ці гэта будзе Эрик і я, ці Нурэнберг. Паглядзім, ужо пасля гэтага Але канцэрту. найважнейшае, што Снуп Сноу быў у нашых гасцях. Дзякуй вялікі. Awantury pod zamieszkie chmury, której maści Bóg jest bez matury. Ma, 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 ma. Bo nie jestem biały, bo tej bieli ziarno robiłoby w rajskim rajchu na czarno. W wielu kwestiach zielony, czasem tak zawstydzony, aż biało-czerwony. Uchodźcą jestem, zmuszony uchodzić jestem za kogoś, kim nie jestem. Uchodźcą jestem, zmuszony uchodzić jestem za kogoś, kim nie jestem. Biel, mola i chorza, reszta odcieni na dno chadza po owoce noża. United Colors of Armageddon. Dzielimy ojcowiznę koloru miedzą. Odznaczeni orderem. Uchodźcą jestem, zmuszony uchodzić jestem za kogoś, kim nie jestem. Uchodźcą jestem, zmuszony uchodzić jestem za kogoś, kim nie jestem. Kim nie jestem. Kim nie jestem. Krajał krawiec skórę na moją posturę, fastrygował, we worek szył, tak szył, żem ożył. A do wora kraty gruz, kość i krew, RH plus, serce z duszą na ramieniu i duszę do smażenia w piekle na głębokim oleju. Serce mnie bije, dusza zapije. Serce mnie bije, dusza zapije. Serce mnie bije, dusza zapije. Serce mnie bije, dusza zapije, żyje. Pobierz tlen, pompuj krew. Kochasz kogoś, w podróż weź. Żyj i czuj i swąd i bez. Może to nie raj, może to nie raj, nie raj. Może to nie raj, ale to nie raj, nie raj, macht frei. Słyszę, słyszę, też słyszysz. Serce mnie bije, dusza zapije. Serce mnie bije, dusza. Dusza zapije. Serce mnie bije, dusza zabije. Serce mnie bije, dusza zabije. Żyje, niech żyje. Wa, ba, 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 ba. Wa, ba, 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 ba. Czasem świat się pieprzy, a wraz z nim my. Kamera, akcja. Ośmiu nas i ty. Nikt na planie. W kosmosie nikt nie wie, że gdy kocham się z tobą, to kocham też ciebie. Bang, ba, ba, bang. Gang, ba, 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 bang. Gang, ba, ba, bang. Gang, ba, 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 bang. Starczy zamknąć oczy, uciekamy daleko. Wiem, jak schować cię, miła, pod mych ramion strzechą. Dom buduję pod lasem, ogródek się kwieci. Znów jesteśmy jak dzieci, no i mamy dzieci. Gang, ba ba bang. Gang, ba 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 ba. Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnąć drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnąć drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Ja też kiedyś jak z daleka pachniałem pięknie, regularnie usuwałem owłosienie zbędne. Wolałem do czynienia mieć z paniami wolałem przyjemność mieć niż z sukami. Nie miałem żadnej, ale to żadnej z wady z płami. Czekoladę jadałem, a nagminnie z rodzynkami. A raz to nawet sobie zadałem to pytanie, co ze mną w końcu na końcu się stanie. Zaczynam siłę, się kończę ogólem. Cuchnę, gdy zmoknę, suka matka ma. Zaczynam siłę, się kończę ogonem. Cuchnę, gdy zmoknę, suka matka nakryta czempionem. Razu jednego, gdy po parku sobie kroczył, jakiś pujol ból się łasił i na nogę mi skoczył. Na nogę mi skoczył, rozumiesz, zawał się zatoczył. Musiałem go skarcić, bo podjął próbę mnie zhańbić. Ach, jakich ja boleści dostarczyłem mu w złości, skutkiem czego później nie dostąpiłem światłości. Bujałem się po świecie jeszcze 4 wiosny bite, ale od groma soliłem, więc zaczynam się łbem, się kończę ogonem. Cuchnę, gdy zmoknę, suka matka ma. Zaczynam się łbem, się kończę ogonem. Cuchnę, gdy zmoknę, suka matka nakryta czempionem. Budzę się, rozumiesz, gra planszowa od nowa. Tyle, że łeb kosmaty wyje, gdzie winna gadać głowa. A dziwne, dziwne, dziwne figle płata ta natura, bo była biała skóra, teraz jest. Karmicznie to ja nie zrobiłem kariery, więc knuj jak nie wtopić w gatunkowe transfery. Ja wierny twój przyjaciel, jak długo szczekać mam ci? Gdy brakuje cierpliwości, biorę ci się do kapci. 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 Biorę ci się do kapci, hej! Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnę drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnę drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnąć drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Patrzę, jak patrzysz na półkę z książkami i ważysz, czy sięgnąć drogę do zbawienia, czy przetwory zważysz. Hej! Now we're gonna make love. Now we're gonna make love for 2 minutes. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama. Dziękujemy! Bliźniemu z UFO chętnie odjąłbym ucho, a przy tej postawie w bocznej stawiam się nawie. Kosmita zaś służyć do mszy, użyć do mszy na słupie przy sklepie. Oddam ziemię w szybkie ręce, mniej zwierzęce. Na słupie przy sklepie ogłoszenie duszpasterskie. Oddam ziemię w szybkie ręce, mniej zwierzęce. I co? Nie daliśmy rady, że mankamenty wady. U boku autora ten obcy, ten nowy. Upijmy się więc i miejmy ich z głowy, bo my honorowi krwiożercy za głód, chłód, poniewierkę, pohańbienie, za wolność domku w swoim domku. My ludzka rzesza lecimy z afisza! Kosmitomany puchu, ja ziemianin w duchu, Polak z zawodu od całego rodu. Życzę tobie, żyj z Bogiem, bo życie z nim dobre. Sobie na słupie przy sklepie. Oddam ziemię w szybkie ręce, mniej zwierzęce. Na słupie przy sklepie ogłoszenie duszpasterskie. Oddam ziemię w szybkie ręce, mniej zwierzęce. I co? I co? I co się lizu się gapi z kosmosu? Że nie miałem włosów. lampę, aż wydobył się duch i skurczyłem się przed nim, nie szczędząc kruch. Spraw ginie najjaśniejszy hologramie, kiedy dzieci w świat mi ruszą, złoniek nogę złamie. Świat nie robi za Heroda, chętnie dzieciom rękę poda, nie chce podać. O, to szkoda. Niechaj zło się urżnie i na rowie zaśnie, niechaj z całym złem się we windzie zatrzaśnie. Błogosławiony dzień na sandałach twych był. Wysłuchaj tych próśb, jakbyś sam ojcem był. Świat nie robi za Heroda, chętnie dzieciom rękę poda, nie chce podać. A to szkoda. Dzięki ci za radę, ci nie na nic o nas da się. Pakuj dupę w lampę, skąpy grubasie. Powieszam ci stwórcy, choć grząski to trop. Bo ojciec jest ojciec, a Bóg to rządzy chłop. Gdybym ja był tobą, gdybyś ty była mną, o, bylibyśmy tą samą osobą. Byłoby taniej, cieplej, dwukrotnie być mogłoby lepiej. Byliśmy jedno ciało naraz. Więc gdybym cię wołał, nie istniałby zaraz. Mógłby się nasz dwugłos nieść, jeśli dalibyśmy sobie w siebie wleść. Przez życie w duecie, a na jednym bilecie aż zgaślibyśmy z połówką lęku. We wspólnym ręku. A gdy zaczęlibyśmy nie żyć, za świat nieświadom nadużyć, dałby nam przejść w ilości jedności. Ku nieskończoności. Myślę o tobie, w sobie. Jeśli dalibyśmy sobie w siebie wleść, jeśli można by nas w sobie znieść. Na styku kultur nos pięść napotyka, wtedy jest fizyka. Matematyka to rzecz o zieleniu. Jaśnie, o jaśnie, zjednoczeniu. Religia we mnie nie wierzy. Od moich pacierzy obraz Boga śnieży. Grają na zwłokę wiekuiste wakacje, czerwone pasy, brawa, gratulacje. Aż zawisną chmury ostatecznej matury. Po wszystkim duch wędkę i wiół na Mazury. Język obcy to wiedza o społeczeństwie. Trudno się połapać w zbiorowym szaleństwie. Prace ręczne. Prace ręczne to grzech, no to pech. Grają na zwłokę wiekuiste wakacje, czerwone pasy, brawa, gratulacje. Aż zawisną chmury ostatecznej matury. Po wszystkim duch wędkę i wiół na Mazury. Niech grają na zwłokę wiekuiste wakacje. Niech Bozia nie woła na kolację. Wakacje częstuje mołotowami. Do szkoły po życie oknami i drzwiami. Oknami, drzwiami. Moje bardzo wielkie wino i czerwone morze wódki sprawiły, że padłem na dywan do szczętu lichutki. Umysł uwiedziony resztkami, tymi przemówiłem słowami. Dywanie mój leż, do Edenu mnie weź. Tej nocy ten raj, szeroki makar, od morza do morza, od Tatr do Tatr. Tej nocy ten raj, szeroki makar, od morza do morza, od Tatr do Tatr. Dobrze wśród wścieklizny, śmierć wrogom kolizny, golizna słowo do tańca brane, obławiane i obmacywane. Najgłośniejsze kapiszony strzelają na odpuście. Przesada z przesadą, złowieszczym boguście. Trzeźwieje koniec baśni, koniec nocki. Do gniazda wracam, gdzie powiat płocki. Komin jak minarety ląduje na ganku. Uwielbiam zapach benzenu o poranku. Joty, kojoty! Tej nocy ten raj, szeroki makabr. Od morza do morza, od Tatr do Tatr. Tej nocy ten raj, szeroki makabr. Od morza do morza, od Tatr do Tatr. Nie mogę dziś przyjść, bo już mnie nie ma. Coś mi wypadło, nie powiem do widzenia. Szarży pewnego tramwaju jakoś nie odparłem. Dziś raczej nie wpadnę. Manewry motorniczy miał na zbyt brawurowe. Tramwaj bez pardonu hulnął i odebrał mi głowę. Więcej moja głowa w tramwaju nie postanie. Komunalny nie granda, oddać głowę, ranie! A ostrzegli anieli, skrzydła mieli jak te Messerschmitty. Niech pan uważa, bo pan Józef będzie pan chodził zabity. Ostrzegli anieli, skrzydła mieli jak te Messerschmitty. Niech pan uważa, bo pan umrze i będzie pan chodził. ginie w dotkliwej dolinie. Sen w kraju na prowincji raju. W kajdany zakuć, zdać, zapomnieć. W kajdany i zapomnieć. W kajdany zakuć, zdać, zapomnieć. Zapomnieć. Śpiąco spuszczam głowę, śpiąco piszę odę. Jak nie chadzam w bój, jak chadzam na ugodę. Jak nie chadzam w bój, jak chadzam na ugodę. W święcie podległości przekonany, w przejednaniu zjednany. W kajdany zakuć, zdać, zapomnieć. I zapomnieć. W kajdany zakuć, zdać, zapomnieć. Zapomnieć. Śpię, więc można mnie skrócić o głowę. Śpię, zabrać głowę, dając bóle fantomowe. Śpię, więc można rozlać mą krew, każąc mnie po szmatę bić. Tani są tani, nabijcie faję. W butelce macie nas już całą zgraję. Bierny naród musi być, bierny naród. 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 Kajdany zakuć i zapomnieć. I zapomnieć. Kajdany zakuć, zdać, zapomnieć. Bierny naród, bierny naród. Zapomnieć! Raz i dwa, raz i dwa. Trzy i cztery, trzy i cztery. Pięć i sześć, pięć i sześć. Siedem, osiem, siedem, osiem. Dziewięć, 10, 9, 10. Może ja liczę od nowa? Gdyby do nas przyszła, skłamałbym, że wyszłaś, że na świat nie przyszłaś. Kłamałbym jak upadnie, choć kłamać cureńko nieładnie. Oj, nieładnie. Nieładnie. Oj, nieładnie. Gdy dorosły chmurny marszy brew, wtedy wojna jest i wojna to sport, a sport to zdrowie, skoki do gardła i rzuty ołowiem. Zawsze jest powód do użycia noża. Płock żąda dostępu do morza. Żołnierz na wojnie gnije w okopie, żona pisze brzuch duży i mały kopie, myśli żołnierz. I waszymi wojnami myśli żołnierz. I waszymi wojnami myśli żołnierz. I waszymi wojnami. Gdyby do nas przyszła, skłamałbym, że wyszłaś, że na świat nie przyszłaś. Kłamałbym jak popadnie, choć kłamać cureńko nieładnie. Oj, nieładnie. Nieładnie. Oj, nieładnie. Gdyby do nas przyszła, żeby ją. Jak mnie słyszysz? Ja Wisła, ja Wisła. Ja Wisła, ja Wisła. Ja Wisła, ja Wisła. Sowieci u bram Mordoru. Póki pióro i pęcherz trzymam, póty wierszem czyścić chcę kapitańskie buty. Kapitan Polska, poszukiwany, poszukiwana. Kapitanie, modlę się o pana, kapitana. Przybądź i bądź. Woo! Kapitan Polska, kapitalny pan, kapitan. Nosiłem takich cnych, nosiłam gnojów jak gut głupich tych do cna złych. A wszyscy oni z mojej byli gliny. A wszyscy oni z mojej byli gliny. A wszystkich nich moje wykarmiły dyny. Panie dzieju, ja to już nie jednych takich przeżyłam. Panie dzieju, nie jedno widziałam, gdy się tak tu kręciłam. Nosiłam wdechy takich cych. Nosiłam gnoju jak but głupich tych do cna złych. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się mnie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się mnie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się mnie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się mnie. Dotyka. Nie jeden żołdak szaniec we mnie dłubał, nie jeden klecha trumnę w bok mi wsuwał, nie jeden mnie dzielił granicą na pół, nie jeden mi kołtun tu śmiecił i psuł. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się nie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się nie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, to miejsca, gdzie rzadko się nie dotyka. Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka, Arktyka i Antarktyka. Panie dzieju, ja to już nie jednych takich przeżyłam. Panie dzieju, nie jedno widziałam, gdy się tak tu kręciłam. Za Nilu, sza radę o niejednym narodzie. Myślę, że Maria chciała, by Józef był przy porodzie. A wszyscy oni z mojej byli gliny, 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 a wszystkich ich moje wykarmiły dyny. Dziękujemy! Dobranoc! Ну, гэта, дарэчы, працягваецца жывая трансляцыя, і зараз мы чуем, што вось гледачы, якія сабраліся ў барыку, каб паслухаць беларускія і польскія гурты, зараз патрабуюць, просяць, каб Ляо Чэ яшчэ раз праспяваў яшчэ адзін свой. Прытым гэта ўжо другая просьба, бо Ляо Чэ ўжо адзін біс Біс адспявалі, біса, так. Атрымліваецца так. Ляо Чэ даволі папулярны, ці адзін з больш папулярных гуртоў у Польшчы, адыгралі ўсе свае хіты і таксама песні з новага дыску «Wiedza o społeczeństwie», «Wiedzy пра грамадства». Гэта іранічныя і горкія тэксты пра стан сучаснага грамадства у Польшчы, якое зараз паводле лідара гэтай групы вельмі сканфліктаванае. Радак сказаў пра тое, што Ляо Чэ адыгралі ўсе свае хіты, і што думаеш, не будзе бісу, уже не маем што заспяваць, і ўсё-такі, напэўна, ёсць яшчэ. Ja думаю, што сярод сямі дыскаў, якія яны выдалі, шмат песень, якія ведае публіка і на якіх чакае і да якіх можа падпяваць у любы момант. І зараз пераканаемся, ці яшчэ яны ізноў не заграюць на гэтай сцэне. А мы ўжо таксама маем госці, якія чакаюць. Гэта будзе гурт Чакаюць Нагуаль. госці, але таксама зараз мы мусім вельмі уважліва слухаць сцэну, паколькі арганізатары нам абяцалі, што абвесцяць пераможцу фестываля сённяшняга конкурсу. I czuję sa sceny, што chyba do гэтага будзе падыходзіць. Акурат, добра, значыць, будзем чакаць, а пакуль будзем чакаць, мы нагадаем і прадставім зараз нашых гасцей, якія неўзабаве з'явяцца ў нашай студыі, памахаем ім трошачку, калі А ласка, калі не людзі, пачуеце заходзьце да нас. са сцэны зараз у прамой трансляцыі, хто стаў пераможцам сёлетняга фестывалю Басовішча, то дакладна мы пра гэта ў нашым эфіры нагадаем, так што не хвалюйцеся, будзе паведамленне у прамой трансляцыі беларускага радыёрацыя. А мы чакаем зараз у нашай студыі, гэта будзе беларускі гурт Нагуаль. Што мы пра яго ведаем? Напрыклад, у 2000 годзе беларускі гітарыст Леанід Паўлёнак перабраўся ў Менск з Наваполацка. Дарэчы, у нас у рэдакцыі ёсць таксама людзі, вашы землякі, напэўна, шчырае прывітанне вам будуць перадаваць. Ну і стварыў такі праект Нагуаль. А другі наш гость гэта Ягор Квартальны. Добры вечар. Добрый вечер. Будзем расказваць найперш пра тое, што вы ўжо другі год запар прыязджаеце. Арганізатары нам расказвалі пра тое, што вось так ім спадабалася ў мінулым годзе, як вы выступілі. Сёння няма Дарэчы, нашай не Яны толькі Запольскай. арганізатарам, але таксама і публіцы, якая, аказваецца, пасля канцэрту разабрала ўсе вашыя дыскі. Ці сёлета больш іх крыху з сабой прывезлі? Сёлета няма нашай каляжанкі Яны Запольскай, якая таксама была ў вялікім захапленні ад вашага выступу ў мінулым годзе. І вось атрымліваецца, другі раз Нагуаль прыязджае да нас на Басовішча. І тут пытанне такое лагічнае. Нешта новенькае, цікавае вы сёлета паказалі? Ну, вось вы прывітанне. Да, прывітанне. Вось вы пыталі, што, можа, больш дыскаў прывезлі. Так, два мікрааўтобусы. Два мікрааўтобусы, але помимо дыскаў мы яшчэ прывезлі такія гаршочкі гліняныя з нашымі імёнамі, там, фейсамі. І Ягор? І тэйбламі. Ну, насамрэч, гэта ўсё яшчэ ў будучым, гэта мы на наступнае Басовішча, калі паклічуць, прывязем. З цікавага, што датычыцца менавіта музычнай праграмы, дык сёлета была праграма адсоткаў дзесьці на 80 адрозная ад таго, што было летась. Мы летась гралі такую міксаваную праграму з непасрэдна Нагуалі і нашага сайт-праекта «Маланка Аркестр». У Нагуалі у нас фанемнае этнашаманства, у «Маланка Аркестры» у нас зразумелыя мовы і пляскі, заснаваныя таксама на фолкавых матывах. І тут пляскі тоже ёсць. А тут таксама пляскі. А сёлета вось Але другія. менавіта шаманскія пляцкі, шаманскі транс, шаманскі панк, вось штосьці звязанае з гэтым. Ну і таму, мне здаецца, дастаткова для тых, хто быў летась і бачыў наш выступ, нечакана гэта ўсё было, а для нас гэтак жа прыемна. А ці важна для вас, паколькі ў мінулым годзе выступалі ў 19 гадзін, наколькі я памятаю, а сёння крыху, скажем, такі лепшы сцэнічны час, ці так увогуле ёсць на Мае фестывалях? быць Ці гэта цёмна ці важна для троху вас? святлей? Ну так і добра было, ўжо так цёмненька стало якраз для шаманства. Не, натуральным чынам больш прыемна, калі у такі час, калі людзі крыху падцягнуліся, і людзі крыху падсабраліся, і калі цемра сайшла, святло пайшло са сцэны, энергетыка таксама ад нас выпраменьваецца. Ну, але па вялікім рахунку, мне здаецца, мы у любы час, любое надвор'е зробім так, каб усім было добра, што мінулы год і прадэманстраваў. Але гэта не значыць, што нас трэба заўсёды на 19 гадзін ставіць. Чакайце, я не вельмі зразумеў з гаршочкамі. Гэта вы пажартавалі ці што? Няхай гэта будзе тайнай. Тайной, тайна, тайна. Мы ж играем тайну такую, да. Добра, вось вы гаворыце, зачаплюся я за гэта слова шаманства, бо гэта пэўна такі працэс, так, калі энергетыка некуды там выплёскиваецца, але яна павінна вярнуцца. Ці на сёння з глядальнай залы, глядацкай залы Басовішча гэта вярталася да вас энергетыка? Глядацкага лесу нават. Да, з лесу, Таксама з шаманства далёкага, можна тут. далёкага лесу. Як, карацей, вось тут можна яшчэ пафантазаваць, пагаварыць адносна вось лес, шаманства, умовы такія пэўныя. Вось тут такая цудоўная паляна, занадта цудоўная, якраз для такога вот паглыблення, для ну, панк-шаманства. Вось, і трохі згубіў зараз, вот нешта такое вот. Энергетыка ці вярталася да вас з Дзякую, лесу? дзякую. Вярталася, безумоўна, вярталася, і гэта дужа важна, таму што бываюць такія канцэрты, ну вось, ну мы граем, да, а там, ну, нешта як вот, ну нікога няма, да. Тут всё добра, тут всё вот, людзі танчуць, людзі ўсё зразумеюць, вось яны вот прыйшлі, это ўсё прыцягнуць да сябе, і ну такі ўзаемаабмен. Але іншае, калі арганізуецца канцэрт, напрыклад, на Гуала, і людзі ведаюць, што гэта канцэрты на Гуале, яны ідуць, ведаюць песні, вы ведаеце, да каго ідзеце. Тут на фестывалі шмат гуртоў, розная публіка, не ўсе, мабыць, нават і ведаюць вашу творчасць, пакуль да гэтага месца і даедуць. Ну, тут мне здаецца, што людзі, якія едуць на фестываль, больш з іх едуць на фестываль. І ім, Потусіць. і ўсі, да, ўсё цікава. Вось, адкрылі нешта для сябе. Вот гэта галоўнае. І на Гуаль там ці хто там «Петля пристрастия», Лаочэ, добра, добра. Можа, вот, там 50% людзей, якія прыехалі, нікога не ведалі, але яны прыехалі, вот зналі, што Басовішча гэта цікава. Цікава. Яны вот убачылі гэтыя гурты і всё. Яны цяпер. Ну, я яшчэ дадам, што ў гэтым таксама ёсць пэўны выклік і пэўная цікавасць. Калі ты прыходзіш на знаёмую публіку, калі людзі падпяваюць усе твае песні, гэта адзін кайф. Калі ты прыходзіш і незнаёмая публіка праз дзве-тры песні пачынае скакаць, пачынае прысядаць, калі Лёня кажа прысядайце, пачынае падпяваць, калі кажа кайфова. падпявайце, калі ты выйшаў, узяў, так бы мовіць, за жабры гэтую залю і зрабіў яе сваёй, гэта іншы кайф, і я нават не ведаю, які з іх лепшы. Ну, калі мы год назад выступалі у Беларусі у Ашмянах, ну там на такой базе адпачынку. Вось, калі б я б сказаў бы, а цяпер трэба прысесці. Да, мне б сказалі, да пайшоў ты. Далёка, далёка. Ну вось Радак сказаў пра тое, што зараз нам даюць інфармацыю. Ой, давайте зараз паслухаем, хто перамог у сёлетнім конкурсе, а потым вернемся да размовы. Па розных этапах. Апошні раз мы з гэтымі гуртамі сустрэліся на адборышча ў Менску. Яны ўсе выступалі. Мы адабралі тых, якія паводле нас былі самымі цікавымі, самымі лепшымі, самымі яркімі, якія запрацавалі на той, каб прэзентавацца на гэтай сцэне. Сёння з цэлым складам журы, які працаваў ментальна ад траўня, вырашылі выбраць пераможцу конкурснай часткі. Я не пералічу сябра ўсяго журы, але хачу ім усім падзякаваць за гэтую працу, якія прайшлі з вясны да сёння. Падзякуйма журы таксама, яны працавалі на тое, каб самы лепшы гурт быў адзначаны сёння ў конкурсе. Дзякуй усім сябрам журы! А цяпер самая важная інфармацыя. Спасярод чатырох гуртоў, які сёння выступілі на сцэне 29. Фестывалю Muzyki Маладой Беларусі Басовішча 2018. Lepszym i пераможцам конкурсу абраны стаў гурт Сноп Сноу! Я патрабую ад вас яшчэ больш апладысментаў. Сноп Сноу, пераможца конкурснай часткі Басовішча 2018! Воу-воу-воу! Я віншую гурт! Пераможцу сёлетняга фестывалю «Басовішча 2018». Прызнаемся, мы трошкі раней ведалі, але інтрыга мусіць быць інтрыгай. Снуп Сноу перамаглі. Нагуалі надалей. І як вы, вось, калі Не, ўжо ведаеце чакайце, і вот, бачылі давайте, гэты давайте. гурты, як вы думаеце, вось пра гэтае рашэнне журы, ці ўвогуле знаёмы з творчасцю гэтых гуртоў, якія выступалі сёлета на Басовішчы ў канкурснай частцы? Мне сорамна. Я не бачыў. Вот, ну, я не бачыў. Я ў гэты час спаў. А я паглядзеў, што, праўда, не ўсе гурты. Мы бачылі Эрык і я і Сноп Сноу. Ну, таму расказаць, мы, конечно, давяраем выбару журы, сказаць нешта пра свой выбар складана, таму што бачылі так палову выступоўцаў. А амаль усіх я чуў і ведаю, таму што дастаткова доўгі час быў вашым калегай, працаваў на беларускамоўным радыё «Сталіца» у Беларусі, 6 гадоў па-за плячыма у музыкальнай рэдакцыі, таму усе гэтыя гурты так ці інакш да мяне даходзілі, перасякались. Таму я лічу, што гурт Сноп Сноу, ну, з таго, што я бачу, з тых двух, вельмі годны і вельмі прыемна. Вось Лёня высветліў, што яшчэ чалавек, які ў гэтым гурце за галоўнага, ён Лёнін зямляк. То бок у нас яшчэ і амаль што роднасныя сувязі з гуртом. Але насамрэч мы ўсіх нашых калегаў па сцэне любім ды паважаем, таму хто б не перамог, мы ўсё адно так зараз бы пасміхаліся і іх віншавалі. І, канешне, віншуем, так, сапраўды віншуем у жывым эфіры радыё «Рацыя» і перадаем ім прывітанне. Да, калі ласка, А я нагадаем, ведаю, на што вы «Рацыя.ком» нас можна выязджаеце глядзець. пасля ўжо тут канцэртаў, але тыя, хто, я кажу тут да ўсіх, хто глядзіць нашу трансляцыю, хто слухае беларускае радыё «Рацыя», хто прапусціў гэты канцэрт, то лаўрэаты заўтра выступяць тут на гэтай сцэне ў Барыку. Так што можна яшчэ даехаць, а калі не, зразумела, уключыць радыё «Рацыя» або зайсці на racja.com. 18:30 паводле польскага часу, 19:30 гэта будзе час у Беларусі, калі лаўрэат з'явіцца на гэтай сцэне ў Барыку. Добра, вяртаемся да нашых гасцей. Вот ведаеце, што тут такой сенсацыі нас перабілі, а я хацеў, вось мяне такое пытанне цікавіць вельмі. Радак сказаў пра тое, што ў прынцыпе гурты, якія выступаюць на гэтай сцэне, яны такія розныя, так? А мы пачалі гаварыць пра музычную энергетыку. Ёсць у вас нейкія такія фішачкі, як, скажем так, пад сябе настроіць гэту аўдыторыю, якая ў прынцыпе, вось літаральна, не ведаю, 10 хвілінаў таму адрывалася пад зусім іншы гурт, можа, нават такі канкурэнт? Ну, мне здаецца, это павінна быць другая нейкая энергетыка. Вось, ну, на кантрастах. Так, гэта добра працуе, што вось перад намі, ну, умоўна кажучы, адыграў гурт, які там іграў нешта такое джазова павольнае, потым раз там і выйшаў на гуале, адыграў там дыскапанкавае. Ну, гэта добра ўздзейнічае. Але тут трэба, ну, просто вот, ну, як у такую, седзячы у кампаніі вось людзей, і ты, ну, так просто да іх вот, ну, звяртаешся. Прывітанне, даражэнькі. Ну, давайте з вами пагаворым. Зараз Ну, з вами ну, будзем што? мы. Ну, вот і ўсё. Да, я буду падсумоўваць тое, што Лёня сказаў. Галоўная фішка — шчырасць. Шчырасць і добры настрой — гэта тое, што заўсёды знаходзіць падыход да любой публікі. Калі ты шчыра робіш грайндкор, усё будзе добра. Будуць людзі, якія будуць адгукацца на твою музыку. Калі ты шчыра робіш этнафолк, яны таксама будуць адгукацца. Магчыма, іншыя людзі, магчыма, гэтыя ж, але ты з іх выцягнеш гэта. Карацей, шчыра і з магутнасцю, і тады ўсё атрымаецца. Але не скажаце, што кампануючы, рыхтуючы песні, таксама не думаеце пра публіку? Ну, ёсць пэўна нейкае ўяўленне слухачоў, для якіх вы сваю музыку робіце. Ці пад слухача трэба падстрайвацца, ці гнуць сваю лінію і змушаць слухача ісці за сабой? Ну, тут у выніку нешта такое сярэдняе прыходзіць. Ну, конечно, калі чалавек увесь выступ крычыць: «Дайце мне Хэкель-Джакель», ну, Мы натуральным чынам яго зайграем, тым больш што ён у нас і так ёсць у плейлісце, і мы ведаем, што гэтая песня будзе мець пэўны розгалас, таму што на яе ёсць добры кліп, дарэчы, глядзіце ўсе тыя, хто не бачыў. Вось. Але значная частка песень, які мы сёння выконвалі, яна вельмі даўно не выконвалася, і гэта было наше жаданне ўключыць гэтыя песні, данесці іх, ну, то бок тут мы ад сябе адштархоўваліся. Вось, калі думаеце таксама пра сваю кар'еру гурта Нагуаль, вось тут ты узгадаў пра кліп. Ці маеце нейкі такі, скажем, распрацаваны план? Выпускаем кліп, круцім у інтэрнэце, прыцягваем публіку, пасля гэтага граем 6 канцэртаў цягам паўгода і вось публіка наша ёсць кола нашых фанатаў. Як выдатна, калі працуеш, зараз скажу, з калегай і калі ў нас думкі супадаюць, бо я дакладна такое меў пытанне, бо ведаю, што ў 2017 апошні «Землемеры Чапаліна», ваш апошні альбом выйшаў, увогуле ёсць нейкая статыстыка, як калі вось гэта вось так вот як это ўсё адбываецца? Ну, вот я спачатку я адкажу, што недавно наш Ягорка так сабраў усіх нас, увесь гурт Нагуаль, такую у нашу каморку, як мы кажам, у нару пасадзіў і на лісціках напісаў, што нам трэба зрабіць. Ну, увогуле. Вось, бо мы ўжо з 2000 года, да, існуем. Але так, мы нейкія такія спонтанна хаатычныя, спонтанно. Вось там зыгралі, ну добра, там где-то песню записали, добра. Але такой вот, ну, алгарытма, логікі, ну, мало, мало. І Ягор кажа, надо нешта вот, ну, такое вот, ну, вот. Дык чаго чакаць бліжэйшым І часам? напісаў. Планы ёсць. План у нас грандыёзны. Ўсё распісана так, што на наступныя 10 гадоў да лядовых палацаў усё па чарзе, але ж мы пакуль на 1,5% ўсё выканалі. Вы пабачыце, калі ўсё будзе хаця б на 10%. І тады ўсё будзе вельмі магутна. Ведаеце, у адным савецкім фільме казалі, што бабу Ягу воспитаем в сваём калектыве. То вы менеджера ў сябе выхавалі, так? Бо што, няма у вас нейкага менеджера, разумнага чалавека, які ўсё гэта прыдумае і зробіць, складзе план? У адваротным накірунку было. Я прыходзіў як менеджер, але пасля зразумеў, што на сцэне мне больш падабаецца. Давялося іграць, так, прыйшоў як менеджера, давялося іграць. Так і атрымалася. Таму з менеджерскай у нас пакуль ну так, але скокі атрымліваюцца. Добра, звычайна гаворым мы пра нейкае жыццё, вось канкрэтна, як выглядае быт беларускага музыканта? То есть недзе вы там працуеце ў офісах і, як вы казалі, ў каморы збіраецеся і часамі граеце, ці? Гэта наша камора, наша родненькая, наша миленькая, там усё добра, усяго столькі шмат дэкарацый да тэатру там, но і яна камора цалкам прапітаная такім творчым духам. Вось, але ну, у нас такі стан у нашага гурта, што амаль што ўсе музыкі, яны вот, ну, шмат часу пасвячаюць музыцы. Ну, наш драмер, ён яшчэ робіць драўляную мэбель, сваршчык, у яго не, ну так кампануе нармальна. Вельмі па-музычнаму, а ўсе астатнія чальцы гурта гэта людзі, якія так ці інакш звязаныя з музыкай у паўсядзённым жыцці. Лёня піша музыку для тэатраў, мультфільмаў, фільмаў, грае ў некалькіх праектах. У кагосьці свая музычная студыя, хтосьці робіць праекты, звязаныя з музыкай, пра музыку. Ну, карацей, мы усе дзесьці побач з гэтым, натуральна, выключна з аднаго гурта прысвячаць яму ўсё жыццё пакуль не атрымліваецца, але усе мы дзесьці побач з музыкай, і нам гэта падабаецца. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што ў нашай студыі быў гурт Нагуаль, якія нам распавялі пра будні беларускіх музыкантаў, таксама пра новыя праекты, а мы працягваем. Leonid Pawlonak i Jehor Kwartalny byli naszymi gośćmi. Dziękuję jeszcze raz. Ilon Friends уже na scenie Basowiszcza 2018. І таму слухаем. Страшно, страшно, страшно. Прывітанне, Басовішча! Made of souls, made of souls, made of souls. I stole from you the coldest memories. It was one the worst time of your life. Riding on storms, it is your money. But let me go, let me go. I stole from you the coldest memories. It was one in the worst time of your life. Got enough souls. It is your home I need. But let me go, let me go. I care from now. I care. You lost life unchanging, lost in love, Bible's angel. You lost life unchanging, lost in love, Bible's angel. Angel. You lost life unchanging, lost in love, Bible's angels. Angels. You lost life unchanging, lost in love, Bible's angels. I'm your angel. I care from now. I care. I stole from you the coldest memories. It was one the worst time of your life. Got enough stars. It's your home I need. Let me go, let me go. I stole from you. I Дзякуем, Басовішча. Цяжка табе, а мне удвая. Таму. Прыйшоў Ісаю. Твою історію ведаю я. Послухай лепей маю. Хочацца сказаць прывітанне, Басовішча, яшчэ раз! Стракоча над ім. У разведку за возам ляціць яна. Трэба край адшукаць, дзе пякуць бліны. Хай страдзіўны жыве цеплыня, дзе заснула сытасць да новай вясны. Для синее небо і червань калін Усміхає вітрик, спадає ліст, а стародня сонця з білих хатин виростає на тихий синічний світ. А з вуснаў я вырываць слова, ну што ж вы прыйшлі маўчаць? Здыміце кушчаткі з галоваў, не бачыце, свечкі гараць. Ваших ахвяраў душы замрыце, бо на ватру. Святло іх навек патушыць. Маўчыце, запозна кленчы, ідзіце, ахвяры вянчаць. Маўчыце, запозна кленчыць, ідзіце. Дзякуем. No to падрыхтавалі для вас некалькі новых песень. Але адна з іх пакуль што. Пастараемся зыграць. Неяк. Igły się łamią, span z płatków róż. Igły się łamią, ciało porysowane. Krople rosy spływają po twarzy, rzeźbiąc zarys ust szeptanych słów. Perełki, które oślepiają. Thank you. Гэта прыемнасць тут выступаць перад вамі. Drum and bass? Амаль што. Важна ведаць, дзе твой дом. Jak хутка час прыйшоў нам. Завяршаем хіба што. Завяршаць, не? Не мрава вы адказваеце нейкім чынам. Перад вамі Elon Friends яшчэ, ну, а можа дзве песні, калі захочаце. Захочаце нас яшчэ на сцэне Басовішча? Песня, якая не мае загалоўка, гэта зусім не важна, дарэчы. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Rozmawiali noczami, wychodzili u gorad. Konstytucja, кричали раз, два, три, раз, два, три. Размаўлялі начамі, выходили у город. Конституция, кричали раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, кричали раз, два, три, раз, два, три, кричали раз, два, три, раз, два, три. Zakliknijcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Кричали раз, два, три, раз, два, три. Кричали раз, два, три, раз, два, три. Кричали Конституция. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Dziękuję Basowiszcza. Na rozwitanie popływiem z wami na dalekie amory. Jestem myszą, co nie daje innym spać. Jestem żyłą, w której krew płynie na wspak. Ty jesteś skórą, co nosi blizny. Jesteś słowem na cześć ojczyzny. Jestem wiatrem, co porusza wyobraźnię. Jestem wiatrem, co rozpala wyobraźnię. Jestem wiatrem, co podnieca wyobraźnię. Jestem wiatrem. Idę do przodu, ślady kreślą nowy szlak. Składam biodra, lecz tylko kołysanki znam. Drzesz stare listy, a pod palcami płomień drży. Zamykasz drzwi, a za nimi stoisz znowu ty. Morza, oceany dnia, kołysankę gra. Morza, oceany dnia, nie kołyszą nas. Morza, oceany dnia. Morza, oceany dnia. Rozwitywam się z wami. Басовішча, дарагое Басовішча. Płyń tam, gdzie jeszcze falą nie trzepotał wiatr. Płyń tam, skąd jeszcze nie zaznałeś zła. Hej, żeglarzu, płyń na falach dzikiej codzienności. Hej, żeglarzu, stąd na piasku swej wolności. Płyń, co sił. Płyń, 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 co sił. Marcin Kochanowicz, Paweł Ambrożewicz, Andrzej Grześ, Piotr Ignatowicz i Lokarku. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Гурт Іло and Friends. Дзякуй, дзякуй, сябры. У! Дзякуй вялікі. Гэта быў гурт Іло and Friends. Я вас вітаю усіх тых самых стойкіх, хто яшчэ застаўся тут, бо зараз тут будзе, як можна сказаць языком следующей группы, очень горячо будзе зараз тут. Сябры, сябры, зараз на гэтую Ну і вось бачыце, у Беларусі ўжо зараз нават першая гадзіна ночы мінула, у Польшчы мінула 12, а мы далей з вамі разам. Тут працягваецца жывая трансляцыя. Гэта фестываль Басовішча 2018. Напэўна, сёння першы конкурсны дзень адбыўся, першы і адзіны конкурсны дзень на гэтым фестывалі, бо найважнейшае, што, канешне, на фестывалях, гэта конкурс маладых выканаўцаў. Мы ўжо, дарэчы, ведаем пераможцу, Снуп Сноу перамаглі. Варта, напэўна, узгадаць, вось расказаць пра тое, што гэты калектыў, ён доўга імкнуўся, вельмі доўга ішоў да гэтай перамогі, нават вось так скажу менавіта зараз, бо яны удзельнічалі ў конкурснай частцы ў мінулым годзе, яны таксама прыехалі сёлета. Калі мы спыталіся у хлопцаў, што ж іх так цягне на гэта Басовішча, чаму ім хочацца так перамагчы, яны сказалі, што вось, ну, падабаецца ім гэты фестываль, а у выніку таксама сёлета на гэтым фестывалі яны загралі 80% новай праграмы, таму як быццам яны гавораць, што зусім іншы гурт іх не пабачылі ў сёлетнім выступе. Конкурс маладых выканаўцаў прайшоў, чатыры выступалі удзельнікі, ўжо пра Снуп Сноу расказалі. сказаў, яны перамаглі. Таксама выступілі сёння на сцэне Эрык і я, Мокры цвет, ды таксама Хуберт. Гэта такі гурт, які прыехаў, у прынцыпе, і замяніў Колер. Падчас адборышча ў Менску гледачы выбралі, што Колер мусіць прыехаць і паўдзельнічаць у Басовішчы, але, як расказвалі нам арганізатары, і ў іх не атрымалася прыехаць. І я зараз ужо бачу ў камеру, што там у мяне ззаду з'яўляюцца людзі. Ну, уяўляеце сабе, ў жывым эфіры можна вось там вот памахаць, нехта нас глядзіць. I глядачам Андрей Греч і Ilona Karpiuk, Ilon and Friends. Я хацеў пачаць з таго, што яшчэ ўвосень я ведаю, што нават думалі разыходзіцца. Зараз вы запрэзентавалі новыя песні, дык куды ідзяце? Да нейкага канца ці ўсё такі Куды новае цячэ адкрыццё? ваша рэчка, у які A ty бок za увогуле? swojej żonką nie rozchodził się? No jeszcze, Jak u chacie. jeszcze, U nas jak u chacie. Bywaje dobro, bywaje gorsze, ale już taki jakby wiertałem się do siebie, minie niekалькі dzion i jakby, no i znał się ja, o tak скажу. Так, таму называемся Ilon Friends, гэта не выпадкова, і хаця можа не так камерцыйна назва гурту не вельмі, але ўсё ж такі, як Андрей сказаў, можам разысціся, можам вярнуцца да сябе і без жалю і добра працаваць далей. Tak, my już szmat, сколько, 10? 13. No, 13 уже. Больш O. nawet, чым 13. Nawet ustydno już wychodzić na scenę basowiszcza. Ja już 21 raz grаю. Мастодонты проста. Że комбатанты басовішча. Чакайце, чакайце, чакайце. Тут вы нам такую інтрыгу расказалі. Дык што, вы там пасварыліся ці што у вас там адбылося? Раскажыце. Я ведаю, нават не пасварыліся, проста нейк абсела проста нейкая энергія і Пошуки жанровые, можем так сказать, Можем так так сам. Пошуки жанровые. Jakby my wyszli od легкой музыки, потом пошли у taki ciężki rock, a теперь ukинuli нечто такое электро. I это электро jakby nas wiedzie u drugi bok i joś poszuki, joś w opyt. Вось гэта Электро. Электро вяртаецца. Радак, як мы з табой сёння аднолькава думаем? Мы так пачалі сёння, дарэчы, эфір, што якбы прагрэс такі ідзе, што Маладыя гэта выканаўцы. электронная музыка перасякае амаль усе жанры. І у вас таксама, так як заўважылі пасля гэтага канцэрту, штораз больш гэтай электронікі і такіх рыфмаў нават можна сказаць. Ну, там некаторыя хацелі драм не тое, але часам Але нешта Коко Джамбо теж. Толькі не кажыце пра тое, што электронная музыка вас выратавала ў нейкім накірунку, у нейкія напрамку, не? Nie wyratowała, ale prosto jakby, nie skażem, że my jakby idziemy z chwale i ci prosto trend taki międzynarodny, ale to fakt, no jakby ciemne huczanie bubnął i tak samo szmat elektronik pokładzie na ja u huczaniu hurtu, to jest niejaki trend, ale prosto okazało się, że my prosto dośpieli, doszli do tego momentu, prosto, że możemy nešto pomieniać u huczaniu hurtu. Andrzej. Jakby одно i to je same je cały czas jakby moczyć, no nie ma romansu, tak z другой бабой, tak samo скажу. Дык раскажыце мне, калі ласка, вось гэта электро, так, калі вось вы прыйшлі, дайшлі до таго, што варта можа паспрабаваць выкарыстаць гэта. Гэта проста, ну, як бы такі пабег за сучаснымі трендамі ці таксама вось вам як музыкам гэта нейкім чынам дапамагло рэалізавацца? Вось як гэта? Бо кожны музыка нешта спрабуе, пайшло, не пайшло, нешта, калі вось захацелася так рабіць, нешта адчулі вы ў гэтым? Nie no, adczuli, wiadomo, że adczuli, bo kali idzie i pra klawiszne instrumenty i to jeszcze Andrzej eksperymentuje na bubnach, to jak prosto nam nowy wieczór prosto ukrył, jak ta poszła pieśnia o programie, tak, że to prosto idzie tam, kudy jeszcze prosto ściach nie wieją na wieczery prosto i jakby to twoje miejsce mogczym okażется. I jakby my tak samo szukają, tak сказał tak samo Andrzej, ja przychylaję się do tego, że warto szukać i nawet kiedy my na scenie razem 13 годов, nawet больш, i może to czasem stamlają, że to jakby хочется nawet u tym niewielkim krugu ludzi prosto niż to świeże je. I my sobie znaleźli właśnie te i tak, uczanie mieniają. Stamlaja basowiszcza, wystupy na basowiszcza mogą stamlać? 21 раз ужо, так, як фестываль. Mojego brata дочка має 13 годов, може niedzielę уже там вино п'є у карчах. Калі просять, треба грać. Prestanąć, to nie będziemy grać. No i z żalem czy bez żalu, ale to fakt. Ja tak samo chyba z 2000 году ci występują, ci w różnych inszych rolach. I to prosto do nas chyba ciekawa. Zresztą tak samo tych ludzi poglądać. Nawet to i fakt, że przyjeżdżają zupełnie nieczekane nami ludzi na te koncerty. I to jest to czasem gdzieś tam czuli, w naszym wypadku śpiewają nawet niejakie tam kuplety, ci półtory. To tak samo ciekawa, ważna dla nas i potrzebna, kab tak samo znachodzić energię na dalszą pracę. Ну вось акурат, Ілона, ты зараз гаворыш пра гэтыя розныя ролі, ты сябрам журы была, так? Мы ўжо ведаем, што Снуп зноў перамог, і на мінулым годзе былі. Ты ж расказвала нам Так, са сцэны. ведаем, так, але калі я праз канцэрт гадзіны наш забыла, што расказвалі пра гэта. Ну, а вось скажы, калі ласка, вельмі хуценька, яны ж таксама там электроніку гэтую выкарыстоўваюць. Так, З-за гэтага яны перамаглі, Не, бо не, сучасныя абсолютно з-за тэндэнцыі. гэтага просто яны сталі śpiewowym гуртом, яны з мінулага году здабылі, нават не з мінулага году, яны ад траўня прайшлі такі прагрэс творчы, што мы просто byli absolutnie zdziwieni, aszaraszeni гэтым, што пабачылі на сцэне i jakby, думаю, to перамогло сярод журы i таму такое рашэнне. Оказывается, фішка ў змене складу, бо гурт тут нам раскрыў, што ад адборышча яны памянялі амаль 80%. 80% складу. Дзякуем вам за размову. Нашымі госцьмі былі Андрэй Грэсь не і Іло меняйтесь, а Карпюк. толькі развівайцеся. Дзякуй вялікі. Іло and Friends, дзякую. А зараз чарговы канцэрт. Працягваецца. Зараз «Разбитое сердце пацана». Для мяне вельмі цікавы гурт, паколькі ён паўстаў у сценах універсітэта культура. Мы з імі разам вучыліся, я ўсё пра іх ведаю, а зараз будзем слухаць і глядзець. Я хочу стать бэйбачкой на модных джинсах бэйбачки. Бэйба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать лейбачкой на модных джинсах бэйбачки. Расціраў я зусім апетит, от любви обострился гастрит. Сентябром полыхает, горит наших встреч с тобой сквер. Опадает сентябрьский лист и остриженный твой металлист. И он тебе не подходит, как я, ты, малышка, поверь. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать бейбачкой на модных джинсах бейбачки. Бейба, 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 на модных джинсах лейба. Я хочу стать лейбачкой на модных джинсах лейбачки. Воу-воу. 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 Дзякуй, сябры. Дзякуй, прывітанне Басовішча. Молодая, симпатичная судья, выпускница по распределению. Молоточком тюкнула, прощай, семья. Отбываю я на исполнение. Этим молоточком по голове, чтобы о последствиях подумала. Як ты с этим на районе будешь жить? Лучше бы ты выпила, дунула. Но нельзя по закону нельзя. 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 Молодая, симпатичная судья запросил тебя на день рождения. Ты менил наручники туда-сюда, опустела банка с-под варенья. Молодая, симпатичная судья, ты одна сидишь на подоконнике. По годам тебе уже нужна судья. Внедорожник, дальше два любовника. Но нельзя по закону нельзя. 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 Стоять по закону нельзя. Лежать по закону нельзя. Сидеть по закону нельзя. Глядеть по закону нельзя. Дзякуй, сябры. Ну и наступная песня про еще одну печаль нашей жизни. Як у вас настрой, сябры? Працягваем танцевать. Я у киоске у газетным вела торговлю не спеша. Купил я Беларусь сегодня, газетку в общем зашибись. Увидел макияж твой модный, возьмил тебя беды и влюбись. О-о-о-о, городок, ты к любви моей жесток. Песок, пью один я теперь. Я цвет любви, пассивная, помоги мне знайти ее, ведь я влюбился, поверь. У новом клубе Дом культуры, где в окна под евроремонт. Фізкультури рабіў дыханне рот у рот. Я падымаў цябе як штангу, довольно нагло танцевал. Я прошусь гадалке Ванге, а штангу взял и не поднял. Ты любимая жесток и томатный сок. Пью один я теперь. Ён як цвет любви, пассивная, помоги мне знайсці яе, ведь я влюбился, поверь. Я земля, я своих провожаю питомцев, сыновей, дочерей. Долетайте до самого солнца и домой возвращайтесь скорей. Пойду в спортзал и стыру гиры, штанги я кручу кольцо. Я думаю, что он Ричард Гир, я ему сделал под лицо. Но не ушел одной я штуки, моя любимая пришла, взяла коктейль в свои руки, и шутя их не померла. Ты любимая жесток и томатный сок. Пью один я теперь. Я как цвет любви, пассивная, помоги мне знайсти я, ведь я влюбился. Поверь. Дзякуй, сябры. Вы такія клёвыя ўсе. Спадзяемся, наступную песню спяем разам. Вельмі громка. Бо яна, так сказаць, караоке. Светомузыка мерцает, дискотечные огни. Все ребята зажигают, только мы с тобой одни. Заказать хотел я тему, нават деньги заплатил. Взял баян, пошел на сцену, но, увы, забыл мотив. Караоке, караоке, не затейливый мотив. Ты по-прежнему жестока, я по-прежнему один. Орифлейм, скай помадой на витрине я написал, что пощады мне не надо, ведь я тебя обожал, я тебя обожал. После этой дискотеки ты забыла про меня. Мол, прощай, пацан, навеки, не зажечь во мне огня. Но во мне огонь пылает, что хватило б на двоих. И в огни баян сгорает, и дымится той мотив. Караоке, караоке, незатейливый мотив. обижал, ты меня не обожала. А куда ж ты, девчонка, ты скачал, убежала? Я искал в гардеробе, искал в буфете, у диджейской кабинки, обыскал все на свете. Ведь прикольный музон, обстановка крутая, ну вообще очень четко. Я офигеваю всяких конкурсов прикольных у переизбытке. Хочешь, выиграю тебе я шоколадную плитку. Караоке, караоке, незатейливый мотив. Ты по-прежнему жестока, я по-прежнему один. Арифлеймовской помадой на витрине написал, что пожалеть мне не надо, ведь я тебя обожал, я тебя обожал. Dziękuję bardzo, как говорится. Як у вас настрой? Працягваем жэч тады. Не получилось, не отрымалось, счастье пролилось, самую малость. Не позвонили снова, и ты облажалась. Новый ремонт в моем логове, ты облажала. Ночи кошмары, София Ротару, хочет, как я подарю ей гитару. Но я не прошу тебя, моя тетя Тамара. И если счастье меня сохранит от пожара. Но ты согласна на все. Ты же алкоголичка. Як последний звонок. Уходит ночь электричка. Электричка любви. Тетя Тамара, ты моя Мара, пусть говорят, магазинная шмара. Им не понять трагедии нашего лета. Им не понять трагедии нашего лета. Ты моя рыбка, ты моя птичка, раньше работала в школе техничкой, но ты в душе себя видела биологичкой, математикой, физручкой и информатичкой. Теперь согласна на все. Ты же алкоголичка. Як последний звонок. Уходит с ночь электричка. так мечтали, мы так хотели, разом курили у нашей постели. Добро, что наша постель была чуть сложновата, и от аккордов не вспыхнула старая вата. Мой защищатель, жизни спасатель, сил не жалел, электричество тратил. И нас за обоих соседей дядь Петя. Я переклеил обои, как в первом куплете. А ты согласна на все? Ты же алкоголичка. Як последний звонок. Уходит ночь электричка. Электричка любви. Па-па-па-па-па-па-па. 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 Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. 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 Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. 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 Па-па-па-па. Дзякуй, сябры. Наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Я пью один, хотя хотел бы пить с тобой. Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Пришла любовь, погасли свечи, пьянству бой. І ўсе разам! Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Я пью один, хотя хотел бы пить с тобой. Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прошла любовь, погасли свечи, пьянству бой. Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Я пью один, хотя хотел бы пить с тобой. Не наливай, не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прошла любовь, погасли свечи, пьянству бой. Что ты делаешь со мной? Не наливай, не наливай. Не наливай, малыш, постой. Твоя не дрогнула рука. Ты налила мне коньяка. И вода дуля, а потом текила и кинзмараули, а потом какого-то крепкого коньяка, а потом черница и все, пока-пока. Мы можем выпить, закусить, но нам любовь не возвратить. Она утеряна навек. Не накладай мне рыбу хек, табе меня не совратить. За это могут посадить. Дамские ликеры и вода дуля, а потом текила и кинзмараули, а потом какого-то крепкого коньяка, а потом черница и все, пока-пока. Are you ready? Ты меня опоила огненной водой. Подскажи, как тебе выбраться мне домой? На метро уже поздно и нету бабла. Для меня на моторе к себе завезла. Сказала, не волнуйся, сказала, будет плохо, я поверил тебе. Но ведь тема напрасно, было все неплохо, было все отстойно. Ты вела себя со мной очень непристойно. Блузку натянула, там лифчика нема. Так и испугался, что думал, что хана. Надо это дело как-то нам переварить. Надо варить. И вода дули, потом текилы и кинзмараули, потом какого-то коньяка, сверху черница и всё, пока. И вода дули, потом текилы и кинзмараули, потом какого-то коньяка, сверху черница и всё, пока-пока. Пока-пока, пока-пока. До встречи завтра в салате. Пока-пока, пока-пока, пока-пока. До встречи завтра в салате. До встречи завтра в салате. На самом деле, до встречи завтра в палатке. Дякую, сябры, нам прыемна, што вы з намі спяваеце, таму што мы першы раз тут на Басовішчы. Вельмі рады вас бачыць, вітаць. Дай бог не апошні. Світязь Таїланд. Гості вчора з'їхав, друг айтішник наркоман. Продав холодильник и отдал друзьям кота. Выключил мобильник и уехал навсегда. Вам, наркоманам, нас, алкоголикам, не понять. Нам родину на ваши курорты экране пять. Нам, алкоголикам, вас, наркоманов, не понять. Нам тут зимовать, нам тут зимовать, зимовать. Наркоман, фрилансер, был я не такий, як все. Осенью взрывался, вертался по весне. Там и солнце ярче, воздух шише, ночь темней. Кажут, что трава там дешевей и зеленей. Вам, алкоголикам, нас, наркоманов, не понять. Нам родину на ваши курорты не променять. Вам, алкоголикам, нас, наркоманов, не понять. Нам тут зимовать, нам тут зимовать, зимовать. Ну а наступную песню давайте хотя бы пачатак разам пачнем. А там паглядзім. А грамчэй? Яшчэ грамчэй! Яшчэ грамчэй! Тебе будет лучше, тебе будет лучше, тебе будет лучше, лучше. Полюбила гопара, полюбила колдуна, и теперь ты с гопаром, с настоящей лауки, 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 лауки. Полюбила гопара, полюбила колдуна, и теперь ты с гопаром, с настоящим колдыром. Дарит он тебе цветы, представитель гопоты. Я сгораю от любви, пусть такая c'est la vie. Я смотрю на тебя, и мое сердце плачет. Шагаешь рядом с тобой, в дом скачет. Он парень такой заводной Тарантино. Такая хорошая я, такая скотина, такая скотина, такая скотина, Тина. Полюбила гопара, полюбила колдыра, и теперь ты с гопаром, с настоящим колдыром. Дарит он тебе цветы, представитель гопоты. Я сгораю от любви, пусть такая c'est la vie, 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 пусть такая c'est la vie. Доставайте запальнички. Подожжем этот сосновый лес. Давайте. Ты писала стихотворение про твои обо мне впечатления и мою фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения, а после фотокарточку папе дала полететь. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, за отечественный мой брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват. Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Я пришел, чтоб с тобой пообщаться, может быть, навод поцеловаться, чтобы начать с тобой встречаться, ну, в общем, ходить. Бросил взгляд у глазок я случайно, и забилось сердце печально. Ты в объятиях другого, а он рядом с тортом сидит. Пала, паразит! Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, за отечественник мой ты прав. Розовый закат. Кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат. Разберись, розовый закат. Ну якое уже тут общение? Уж молчу нават про отношения. Я хотел бы простить, но стеной между нами другой. Другой, пацан! Я случайно взял монтировку. Будешь знать, як лакать газировку и устраивать поползновения на тортик чужой. Чужой, чужой! Розовый закат, everybody, поверни это время назад. Розовый закат. Задержись ты не мой и брат. Розовый закат. Кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат. Разберись, розовый закат. Оу-оу. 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 Дзякуй, сябры, гэта быў гурт «Разбитое сердце пацана». Жадаем вам честных, элегантных выбораў победителя этого басовішча. Да сустрэчы, дзякуй, сябры. Але не, пачакайце, пачакайце. Дзяўчаты і хлапакі, і девочки и мальчики, тётьки и дядьки, женщины и мужчинщины, ці яшчэ, хай яны заграюць. Хай заграюць. Ну добра, добра, дамовіліся. Мы сыграем. Але давайте яе сапраўды спяем разам. І ў канцы проста можаце зачыніць вочы і кайфануць пад гэтым цёплым летнім басовішскім вечарам, ноччу дакладней. З третім глитком разлилось тепло. Теперь под снег народу битком поглядеть пришло на мой королевский нижний брейк. Когда я пьяный, я культовый, а культовый я всегда. И твой косяк недокуренный останется навсегда. Когда я пьяный, я культовый, а культовый я всегда. И твой косяк недокуренный останется навсегда. Сёння я здольны выйсці ў космас без ракеты. Сёння я вольны, а ў астатні час хаваю солнца ў пакеты. Когда я пьяный, я культовый, Дзякуй, сябры. Гэта быў гурт «Разбітае сэрца пацана». Дзяніс Тарасенка. Павел Гарадніцкі. Эндрю Осіпчык. І Аляксандр Кавалёў. Да сустрэчы. Кахайце адзін аднаго, беражыце, любіце. Е. Не наливай, ну что ты делаешь со мной? Прошла любовь, погасли свечи, пьянству бой. Разбитое сердце пацана, Минск, Беларусь! Воу-воу-воу-воу! Ну что, девочки и мальчики, тыя, хто яшчэ застаўся з намі, тыя, хто яшчэ трымаецца, хто яшчэ можа скакаць разам з намі, слухаць разам з намі, адчуваць разам з намі і глядзець за тым, што адбываецца разам з намі. Я вітаю вас яшчэ раз. Басовішча 29! Нумар 29! 2018 год. Усіх вітаю! Дзякуй, дзякуй вам вялікі за тое, што вы яшчэ тут разам з намі. І яшчэ мы будзем працягваць далей. Гэта быў гурт РСП Менск, Беларусь. А зараз на гэтай сцэне для вас будзе выступаць таксама дэбютант менавіта сцэны Басовішча, наколькі мне вядома, я ў хлопцаў пытаў, яны сказалі, Гэта быў гурт «Разбітае сэрца пацана». Перадапошні канцэрт на сёлетнім 29-м Басовішча фестывалі музыкі маладой Беларусі, які, так як мы ўжо заўважылі тут з нашымі госцямі, як пішуць некаторыя аматары гэтага Я ўвогуле гэты гурт толькі чуў, ну, MP3 нейкая, там, праз інтэрнэт, кампутер. Ёсць невялікія праблемы тэхнічныя, якія заўжды можна вырашыць. Я казаў пра тое, што фестываль Басовішча змяняецца, і тут мы згодны, усе госці, якія тут да нас заходзяць у студыю, ад арганізатараў праз журналістаў да саміх выканаўцаў. Таксама лічаць аматары музыкі, якія пішуць у Фейсбуку на старонцы Басовішча, што гэта ўжо не фестываль рок-музыкі, а фестываль альтэрнатыўнай музыкі, што гэта пэўны такі фестываль пошукаў новых у музыцы. Ale ja хочу сказаць пра тое, што яшчэ перад намі адзін дзень канцэртаў і яшчэ сёння. Адзін канцэрт гэта будзе «Петля пристрастия». Пра гэты гурт крыху больш скажам перад самім канцэртам, а я хочу яшчэ сказаць пра адно месца, якое з'яўляецца таксама вельмі важным тут на фестывалі, бо барык і гэтая сцэна тут у сасновым лесе гэта адно, а другое жыццё паралельна вядзецца ў намётавым гарадку. Гэта месца, якое мае не толькі такую ролю для начлегу, але гэта месца, якое з'яўляецца таксама пэўным такім форумам абмены думак, людзі, якія там прыязджаюць, гэта людзі, якія прадстаўляюць розныя нацыі, хаця у галоўным гэта палякі і беларусы, але я сам ведаю, што былі там як мінімум прынамсі дзве здымачныя групы, памятаю, са Швейцаріі і з Нямеччыны. Дарэчы, сёння яшчэ па тэлефоне запісваў інтэрв'ю з рэжысэркай фільму пра Басовішча, якая паабяцала, што ў наступным годзе прывязе DVD дыскі з гэтым фільмам тут на фестываль, каб маглі пазнаёміцца. А размова з гэтай рэжысэркай ужо заўтра ў эфіры беларускага радыёрацыя ў 15:10 па польскім, 16:10 па беларускім часе у перадачы «Плёнка для аматараў кіно». І вось атрымліваецца, Радак Даброўскі вам усё распавядае, як тут адбываецца на нашым фестывалі. З'явіўся я таксама ў студыі, а неўзабаве зараз чакаем нашых гасцей. «Разбітае сэрца пацана». Ну вось, напрыклад, распавяду, чаму, калі яны толькі пачыналі спяваць на гэтай сцэне, я сказаў, што для мяне вельмі цікавы гурт, паколькі мы з імі нарадзіліся, скажем так, у адной альма-матэр. Вучыліся мы практычна разам ва універсітэце культуры, яны тэатралы, вучыліся на тэатральным аддзяленні, таксама вучуся на тэатральнай кафедры. Калі Назіраў. так разам былі, як гэта атрымалася, што ты не з'яўляешся зараз вось там, у гэтым складзе? Таму што я не ўмею пець, усё вельмі проста. А тэксты пісаць? Ну, не ведаю, трэба падумаць, дарэчы, на Ну, гэты кожны конт. знайшоў сваё месца. Зараз мы неўзабаве чакаем, што хлопцы далучацца да нас, а напэўна, пра атмасферу фестываля распавядалі мы ўжо. Вось верыце, вельмі добра з Радкам працаваць, паколькі сёння мы абяцалі, што я распавяду вам гісторыю, як шукаў ваду ў грудку і вельмі-вельмі хацеў яе знайсці, але ведаеце, таксама гэта такая своеасаблівая традыцыя Басовішча. Усе, хто перад выступамі, едуць абавязкова на мясцовую рэчку, каб там адпачыць трошачкі. Хіба што надвор'е не памыцца, дазваляе. адмыцца, асабліва хто. Ну, сёння акурат было добрае надвор'е. Дарэчы, надвор'е сёння вельмі добрае. Асабліва хто жыве ў намётавым мястэчку. Ну так вось, я думаю, я паеду ў разведку, пашукаю там, але, як аказалася, гарадок хоць і невялікая мясцовасць, але я недзе не туды павярнуў, і што самае цікавае, ведаеце, куды прыехаў? Прыехаў у нейкую вуліцу, дзе акурат гралася вяселля. Хацеў у іх спытаць, як мне даехаць да рэчкі, але пасаромеўся, думаю, яшчэ зараз на вяселлі тут Ну так на застануся. вяселле без падарунку, думаю, што магло быць гэта... Не па-беларуску Так, гэта, дарэчы, на ты вяселле без узгадаў падарунку. намётавы гарадок, якому пашчасціла пры гэтым надвор'і. Я таксама крыху пачаў гаварыць, што гэта таксама незвычайнае месца, у якім паралельна вядзецца жыццё на басовішча, бо там сустракаюцца розныя людзі. Людзі, якія, мне падаецца, гэта такі форум абмены думак і пазнання паміж нацыямі. Я ведаю некаторых людзей, калі рабіў матэрыялы нейкія там для рэпартажу, сустракаў людзей, якія казалі мне, што дзякуй гэтаму фестывалю, дзякуй гэтаму, што жывуць у намётавым гарадку, сустракаюць людзей з Беларусі, якіх ніколі непасрэдна не сустрэлі, з якімі ніколі не мелі нагоды паразмаўляць і даведацца крыху адныя пра другіх. Яшчэ такая добрая нагода вось пры басовішчы, нагода такой камунікацыі атрымліваецца, калі гэта на Фейсбуку, так, на старонцы вельмі шмат мы чыталі, калі людзі пісалі абвесткі, што вось я на машыне еду на басовішча, калі ласка, далучайцеся, і такім чынам людзі папросту шукалі сабе новых сяброў. А што ў іх было агульнае? Зацікаўленне гэтым басовішчам, бо яны ўсе ехалі ў пэўную кропку. Разбітае сэрца пацана. Вельмі хочацца іх ужо запрасіць. Зараз я іх правяду. Зараз Дзіма прыйдзе з гэтымі людзьмі. А дарэчы, ёсць, апрача і намётавага гарадка, ёсць таксама месцы, якія жывуць басовішча. У гарадку ёсць славуты бар Промык, які знаходзіцца, дарэчы, на павароце на вадасховішча, якога Улад Грынеўскі не знайшоў. Там можна глядзець выставу плакатаў з басовішча за апошнія гады. Так што ўсе плакаты ад пачатку, якія ўдалося сабраць арганізатарам у сваіх архівах, можна там паглядзець. Свайго роду галерэя ў бары. Ну, басовішча гэта сёння толькі выступы на сцэне, а таксама абавязкова, ну, мы ўжо распавядалі пра тое, што можна купіць некаторыя рэчы, якія прадаюцца на басовішчы штогод, такая своеасаблівая традыцыя. Заўтра суботні дзень, выходны дзень, як звычайна, больш людзей прыязджае сюды на гэты фестываль, і абавязкова яшчэ некаторыя мерапрыемствы, якія басовішча адмыслова падрыхтавала. Там нават нешта заўтра будзе для дзяцей. Але заўтра гэта ўжо будзе новы дзень, калі мы паспім і калі мы па-ранейшаму сустрэнемся на гэтым фестывале. Шмат гаварылася тут пра атмасферу фестывалю. Я так думаю, што магчыма ёсць нашыя госці ўжо, наш Разбітае гость. сэрца пацана. Гаворам мы пра фестываль музыкі маладой Беларусі «Басовішча». Кажуць тут, што вельмі вас чакалі, а вы ўсё не прыязджалі, не прыязджалі. А вось вас тут прыехалі ў гэтым Мы з годзе. задавальненнем прыехалі ў гэтым годзе, і нас чакалі, і дзякуй Богу, мы з'явіліся на гэтай сцэне. Далучайцеся, калі ласка. Дзякуй Богу, это адбылося, і з задавальненнем мы выступілі на сцэне Басовішча нарэшце. Распавядалі мы пра тое, што сабраліся вы ў універсітэце культуры, там паўстаў гурт, а вось у мяне такое пытанне, чаму менавіта Трасянка? Што гэта было, патрабаванне часу ці гэта была такая атмасфера, у якой вы круціліся і захацелася заспяваць першыя песні на трасянцы? Вы ведаеце, гэта як бы жыццёвая ну, не то што неабходнасць, гэта просто жыццёвае назіранне, таму што трасянка — это превалирующий язык в нашей стране, превалирующий. І вы ведаеце, мы можам абмяркоўваць там статус беларускай мовы, рускай мовы, але трасянка, она прэ з усіх шчалей. Добра. Трасянка лепш за ўсё, ну, як бы паказвае нейкі зрэз пэўна грамадства, які цікавы, які не перадаць, ну, напрыклад, беларускай мовы ідзі. Яшчэ натуральна гэта фальклор, таму што вось я раней ездзіў у фальклорнай экспедыцыі, і чаму менавіта трасянка, таму што адтуль, таму што гарадскія рамансы, напрыклад, спяваюцца толькі на трасянцы. Скажы-ка, скажы, катаржанін, вось колькі ты душ пагубіў, вось колькі ты рыжыкі убраў, і так далее. То есть, карацей кажучы, это все на трасянцы спявае, это жывая мова. Это тое, што як бы ужываецца зараз нават. Добра, сабраліся вы, вырашылі, што мова будзе ваша трасянка, але вось адкуль з'явілася такая думка такіх сцёбных філасофскіх тэмаў для вашых выдатных Для вашых выдатных песен. Таксама на Трасянцы хачу сказаць, вось прачытаў недзе, што «Разбитое сердце пацана» спявае пра непадзеленае каханне. Абсолютно верно, абсолютно верно. І я нават хачу дадаць, што калі да гэтай тэмы ставіцца сур'ёзна, то это можна просто улезть у петлю пристрастия. Вось. А каб не улезть у петлю пристрастия, мы як бы сцябемся за гэта. Ну, як такі смех скрозь слёзы, насамрэч. Свой нейкі вопыт робім не балючым, а ну Нивелируем, можно так сказать, да. Просто самаіронія нас выратоўвае заўсёды. Калі нас кідалі і мы кідалі, мы з гэтага смяяліся. Нейкі пэўны час плакалі, а потым смяяліся. Дзякую вам вялікі, хлопцы. Вось бачыце, хлопцы зрабілі нашу працу і ўжо падвялі нас да таго, што менавіта зараз на сцэне «Петля пристрастия». Дзякую вялікі за добры пазітыў. Дзякую вам. Дзякуем за канцэрт. І яшчэ больш іроніі. Гэта Беларуская радыё «Рацыя», мы далей з вамі разам. «Петля пристрастия» сапраўды ўжо на сцэне, а нам хіба ўжо час развітацца, паколькі гэта апошні выступ. Радак Дамброўскі, Улад Грынеўскі, напэўна, Радак яшчэ хоча вас запрасіць на заўтрашні дзень, Так, паколькі ён паколькі я таксама будзе развітваюся працаваць. толькі сёння. Jeszcze zаўтра вяртаюся тут і буду таксама не адзін. Хто са мной будзе, як яго назвалі мы, дэбютант? Дэбютант Кастусь Богушевич, ён вам усё таксама распавядзе. А заўтра і дэбютанты у пэўным сэнсе пачнуць. Дэбютанты Басовішча выступяць на сцэне ўжо не як удзельнікі конкурсу, а як паўнапраўныя запрошаныя лаўрэаты. Госці, пераможцы, лаўрэаты конкурсу маладых гуртоў на фестывалі музыкі маладой Беларусі ў 18:30 гэты канцэрт, але мы нашу трансляцыю пачынаем у 18:05, так што Адразу запрашаем. пасля навінаў традыцыйна спачатку інфармацыя, потым музыка Басовішча Драйв. А выступяць заўтра, можа, таксама скажам, калі хтосьці яшчэ не паглядзеў праграму, Остров, Teleport, Monrose, Mysterious Dead, Krambambula, Nie uradził Bielna, jaki wielmi czekają пасля paru гадоў адсутнасці, The Glitch і BM. Развітваемся з вамі на сёння, ну і пакідаем, канешне, вас зараз з «Петлёй пристрастия», якая ўжо на нашай сцэне ў барыку. Да сустрэчы. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов нет. Хотелось полмира, хватило на велосипед. Хотелось полмира, хватило на велосипед. Карма велогонщика. Карма велогонщика. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов нет. Тех самых полмира их вытеснил велосипед. Тех самых полмира их выветрил велосипед. Карма велогонщика. Карма велогонщика. Крути, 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 педали крути. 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 Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов нет. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов ноль. Вариантов нет. Дякую. Упадок сил, со свистом воздух вышел вон. Вчера Ахилл, сегодня пятка от него. Алкоголь опять перетянул канат. Ужас и боль. Пора себя надуть назад. Ужас и боль. Пора себя надуть назад. Я и алкоголь. Я и алкоголь. Даю зарок змею из организма вон. Новый виток и новый позитивный фон. Все алкоголь, я больше не ползучий гад. Скучно с тобой. Пора себя надуть назад. Скучно с тобой. Пора себя надуть назад. Я и алкоголь. Я и алкоголь. Так это весело, словно лебедь надувной. Скользить по поверхности лужи с огненной водой. Так это весело, словно лебедь надувной. Скользить по поверхности лужи. Встречусь с огненной водой. Так это весело, словно лебедь над луной. Скользить по поверхности лужи с огненной водой. Так это весело, словно лебедь над луной. Скользить по поверхности лужи с огненной Дзякую, нам, паверце, вельмі прыемна аказацца у гэты час, у гэтым месцы. Дзякую вам, дарагія сябры. Пьяный сон, как забвенье, как смерть. После него Альцгеймер, пробуждение худшее, чем умереть. Мимо нашего окна тачки возят технодэнс. Из нашего окна превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. Вечерами го-го, по утрам такой пиздец. Превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. На кого стал похож привидение, не дать не взять. Ну и что? Терпение от веселья не впервой умирать. Мимо нашего окна тачки возят технодэнс. Из нашего окна превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. Вечерами го-го, по утрам такой пиздец. Превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. Мимо нашего окна тачки возят технодэнс. Из нашего окна превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. Мимо нашего окна тачки возят технодэнс. Мимо нашего окна тачки возят технодэнс. Из нашего окна превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ, превосходный вид на ТЭЦ. Вечерами го-го, по утрам такой пиздец. Дякую. Сознание умеет показывать фокус, умеет ломиться в забитый автобус и быть в этот миг далеко-далеко. Я пытается сменить моно на стерео, но на своем стоит и улыбается оно. Объехал твою остановку автобус, он тоже умеет показывать фокус, увозит тебя не туда далеко. Я пытается сменить моно на стерео, но на своем стоит и улыбается оно. На своем стоит и улыбается оно. Я пытается сменить моно на стерео, но на своем стоит и улыбается оно. На своем стоит и улыбается оно. Возраст поможет вздохнуть, сдержанно перетерпеть. Запросто так. Время как волосы, вставшие дымом в потьмах. Как не закручивай путь, возраст голодный медведь, и он среагирует на демаскирующую выдать добычу в кустах. Вдвоем в бедламе мы в робах, мы в супергерасах для тела без гроба, без смерти и мяса. Барабан стучит очень зажигательно. Многих, ведь многих отметь, это явление бодрит и уменьшается страх. И происходит сужение старческих ран. Возраст голодный медведь, уши зажав, убежит, если в кустах вместо добычи стоит и гремит барабан. Барабан. Вдвоем бедлами мы в тогах, мы в суперкерасах для тела без гроба, без смерти и мяса. Барабан стучит очень зажигательно. Трасса конечна, яма свое найдет. Все же помнят об этом, жди момента, это произойдет. Но с того, что время убегает, как сквозь пальцы песок. Ты самый лучший в моем цветнике цветок. Ты самый лучший в моем цветнике цветок. Все же помнят об этом. Лето летом, а снег все равно пойдет. Сотни раз убеждался в этом, в том, что произойдет. Увлекался книгой мертвых, надоело, я ее сжег. Ради тебя самый лучший в моем цветнике цветок. Травке цветут. В шоу, где выступают сплошь террористы. В мире, где опадают красные листья. Я вообще бы стал тобою, если бы мог. Ты самый лучший в моем цветнике цветок. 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 Гэта была адна з немногіх песен пра каханне. Таму што мы пра каханне, так. От того, что лучшее и самое здоровое нынче валяется в куче ископаемых мощей. Слабые мучились, а самые толковые видят себя злополучными отцами, а вообще нельзя удержаться от восторженного возгласа, вникая, как ночь препарирует день, когда становится как-то не жаль разворованных вещей. Из-за иллюзорности всякого прекрасного выше и выше растет умозрительный забор. И еще зеленое выглядит как красное, и некому выломать этот полоумный светофор. А вообще нельзя удержаться от восторженного возгласа, вникая, чем кончится вся канитель, когда становится как-то плевать на физический ущерб. жопу в мире пляшущих людей. Когда неловко быть раненым в жопу в мире пляшущих людей. Без тебя я не живой, только ты не приходи ко мне, что бы ни произошло, я сам выберусь. А тебе повредит плотный теплообмен с человеком, который не может вернуть ничего, который не может вернуть ничего. Погрузи меня в бассейн, где колеблется цемент. По рукам, по ногам, по зубам, так меня, так. Только нос и глаза мне оставь, чтобы я мог дышать и смотреть, и смотреть, и смотреть на тебя. Дышать и смотреть, и смотреть на тебя. Но если ты великодушна, то учти, что это гиблое дело. И прими во внимание, Бог, чего-то мне не дал. И если ты великодушна, пеняй на себя, за такое будет плохо. Что бы там ни, что бы не стряслось, соблюдай дистанцию. Я заражен, есть такая болезнь, причинение боли ближнему. Мое чувство ритма подлежит сомнению, как и все мои повадки, разрушительные образы и чудо убеждения. И вообще-то я не злой, но я не добрый, я не нежный, я с собой даже толком не умею разобраться. И не мускулы с афиши, и не долина кукол. Для меня желание женщин механизм необъяснимый. Я прошу принять на веру вышесказанное, но не реагируй на мой бой. Может, все-таки хотел бы, чтоб ты помучилась со мной. Дышать и смотреть без тебя не жилой. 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 Гэта была другая песня про каханне. Больше у рэпертуаре песен про каханне у нас нема. Добирался домой, не помню как и в час какой. Последнее, что помню, четвереньки, мычанье под луной. И вот теперь она погасла, вот теперь она погасла, вот теперь она погасла, вот теперь я сам не свой, с ощущением того, что за мной следит Сатурн, пожирающий детей. Какой тревожный день, какой тревожный день. Быть под кайфом все труднее и труднее и труднее. Какой тревожный день, какой тревожный день. Добирался домой, не помню как, не помню чем. Наверное, попросили друзья, а зачем, а зачем? Твой интерес ко мне угас, твой интерес ко мне угас, твой интерес ко мне угас. Балдеж закончился ничем, лишь ощущением того, что за мной следит Сатурн, пожирающий детей. Какой тревожный день, какой тревожный день. Быть под кайфом все труднее и труднее и труднее. Какой тревожный день, какой тревожный день. С ощущением того, что за мной следит Сатурн, пожирающий детей. Какой тревожный день, какой тревожный день. Быть под кайфом все труднее и труднее и труднее. Какой тревожный день, какой тревожный день. Какой тревожный день, какой тревожный день, какой тревожный день, какой тревожный день, какой тревожный день. Умение утешить себя, что вроде ты не самый плохой, что у тебя такая судьба, задумчиво кивать головой, задумчиво кивать головой. Сегодня я прикинулся мрачно, я не такой. Сегодня я прикинулся мрачным, я не такой. Ты думаешь, мне нравится мрачная? Минуточку, сейчас я зальюсь. Увидишь, я заплачу от радости, с плеч моих свалится груз. Увидишь, я завою от счастья, и с плеч моих свалится груз. Умение больших мудаков при помощи волшебных огней Заставить миллионы мозгов застыть в окаменелом говне, застыть в окаменелом говне. Ты думаешь, я думаю мрачно, я не такой, просто я прикинулся мрачным. На самом деле я не такой. Ты думаешь, мне нравится мрачное? Минуточку, я только зальюсь. Увидишь, я доволен от счастья, из плеч моих свалится груз. Увидишь, я доплачу от радости, из плеч моих свалится груз. Завою от счастья, из плеч моих свалится груз. Заплачу от радости. Дякую. Гэта апошняя наша песня. Чисто автоматизм, чисто автоматически действую, с иллюстрациями дневник не веду. Чисто автоматический трип, механический тип с пластмассовой вилкой во рту. Подражая звеньям цепи, подражая червю. Никакого I'm so happy, никакого I love you. Чисто встроенный динамик, чисто три проводка. Дефицит воспоминаний, аутизм и тоска. Спросишь, как это так? А не как, а вот так. Отвечу я, чисто за автомат. Радуя, жизнерадостный, как саркофаг, одушевлен, как сервант, игривый, как статуя. Ну и чья из них победа, ну и кто из них прав? Кто-то вроде Кастанеды или чисто мозгоправ. Дайте, дайте придам земле и песку. Равнодушие к цветам, аутизм и тоску. Чья из них победа, ну и кто из них прав? Кто-то вроде Кастанеды или чисто мозгоправ. Дайте, дайте придам земле и песку. Равнодушие к цветам, аутизм и тоску. Вялікі дзякуй. Яшчэ раз мы вельмі рады былі аказацца ў гэты час на гэтым самым месцы. Дзякуй вам. Спадзяемся на вельмі прыемную і цікавую ноч. Дзякуй.